tunnen, kuidas iga järgnev südamelöök on eelmisele lähemal. Soontes tormleb just kui raju meri. Jalad ei puuduta maad, kuid seisan kindlalt paigal. Ei ole muud kui see hetk. Siin ja praegu. Kuni voolab siis alati see ongi see tunne, kui elus on maitset. Ale Kok Premium. Alkoholivaba. Coolbet. Aus ja eestimaine. Me mängu käima rendiseadmed Rami rendist. Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Kaks tuletab meelde. Väljas liikumine muudab inimesed rõõmsaks. Jaluta, hinga värsket õhku, inspireeri end, tõsta oma dopamiini taset ja oma energiat. Hakka ise enda bossiks. Murra rutiinist välja kiireima internetiga, mida leidub 99% hapnikus üle Eesti. Tele2. Suured asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. 29 LED-ekraani üle Eesti. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Meiega koos alati nähtav. Saad laupäeva pärastlõunad kõikidele viitisõpradele. Oleme täna oma kaamerate ja mikrofonidega tulnud siia Kadriorgu, kus kohe-kohe on jätkumas Premium liiga 20. voor. Õigemini 20. voor saab alguse, aga Premium liiga on siis jätkumas seda nukrat koondisepausi, mis meil siin vahepeal oli ja mis Eesti jalgpalli ringkondades väga palju erinevaid teemasid üles kergitas. Liialt palju lusti ei olnud, aga loodame, et nüüd vähemalt Premium liiga
Eesti-liiga pakub meile mõnusaid jalgpallilahinguid. Siin näete juba täna Tallinna Kalev ja FC Flora väljakul on. Siin saab Tallinna Kalevi noormängija Murat Velijev ka ütleme sellise väikese tunnustuse omade poolt on ta seal Kalevis eelmise kuu jooksul hästi asju teinud ja kahtlemata siit kiitus tuleb, aga siin näete täna ka tabel seisu FC Flora tuleb siis mängul vastu tabel liidrina 52 punkti neil Tallinna Kalev on 9 punktiga viimasel kohal ehk siis Taaveti ja Koljati heitlus ja ütleme nii, et ka tegelikult Kuulbet enne mängu hindab Florat ikkagi väga suureks favoriidis, kui nende võidukoefitsient oli 1,04 samal ajal kui Tallinna Kalevi võidukoefitsient enne mängu oli 50, aga eks nendest kõikidest asjadest jõuame rääkida igatahes minu nimi Kasper Ellister ja hea meel on tänane mäng teie need uua Premium League endise mängija Margus Rajaveriga. Tere, tere päevast ka minu poolt, tõesti rõõm on olla tagasi siin kommentaatori puldis ja hea meel on näha ka palju inimesi tribüünidel, et tõesti see koondispaus oli nukker ja nukramaks tegi seda veelgi, et ei olnud seal publikut, aga noh, võibolla oli parem, et publik seda ei näinud, aga täna on siin publik kohal, ilm on küll üsna selline tuuline ja sügisene, aga sellega poolest oodata, ma arvan, tulist võitlust. Ja näete siin juba ka mõlema võistkonna koosseise, ütleme, et mõlemal on täna puudujaid ja võibolla kõige huvitavam on ikkagi vaadata, et kas Tallinna Kalev lähebki sedasi väljakule, nagu nad paperi peal üles on annud ja esimene pilk vaadates tundub, et jah, minnaksegi, ehk siis Dmitris Kalašnikovs, mees, kes eelmise looajal tüüris Narva Transi ja hooaja lõpus päästis Kuressaare ka veel Premium liigasse püsima, on nüüd Tallinna Kalevi peatreener pärast seda, kui Liivo Leetma ametist vabastati siin vahetult enne koondisepausi, nii et nüüd siis tema alustab oma päästemissiooni Kalevise, kohe päris innukalt alustab see Kalašnikovsi Kalev siit seda mängu, avavile on kõlanud ja Kalev siis noh, nagu juba ka näete, siinimust valges mängimus nagu ikka ründavad siis ekraani peal vaadates paremalt vasakule Flora rohevalges ja ründamas nemad siis ekraani peal vasakult paremale. Ja siin on kohe siis Alger Tsumadillil võimalik pika auti visata ja Kalev on juba ka jõuda ja kasti viinud ka tagant keskaitsja. Ivkits on seal, Ivkitsi suunas läheb ka pall, üritab seal pikendada, aga näitab Joonas Jaanovits, et on värava löök igatahes. Läheme nüüd siis ka koosseisude juurde, sest täna siin põnevaid asju on ja põnevaid asju siis tõesti mõlemalt poolt. FC Floral täna siis väravas Kristjan Lapa, 20-aastane, teeb oma kolmandat Premium liiga mängu ja seda siis põhjusel, et Ingmar Krister Paplavskis on vigane ja Matvei Igonen, kes on ka siin vigastuspausil olnud ja ei saanud koondist ka aidata, on küll nii palju tervenenud, et on täna varupingil, aga veel mitte algkoosseisu kõlbulik ja mõistagi Flora ei taha ka riskida, sest järgmisel nädalal on ees ootamas euromäng islandlastega. Aga kaitseliin ka, siis näeme kohe siin Hendrik Pürg suunab palli Kristo Hussari suunas, et Kristo Hussar on Premium liigas siis oma algkoosseisu debüüti tegemas, on varem 11 minutit mänginud FC Kuressaare vastu, täna siis 18-aastane ääre kaitsja on algkoosseisus, kuna Michael Lillander on vigane ja tegelikult ega seal kaitses neid äärekaitseid väga palju rohkem ei olegi, sellepärast, et Henri Järvelaid müüdi ära ja teisel pool Ken Kallaste on ka vigastusega väljast, kõik nägime, kuidas ta koondises uuesti trauma sai ja siis praegu on seal vasakkaitses Marko Luka, mees, kes ka Florasse siis Kuressaarest laenule tuli. Kes kaitses seal üllatus ei ole, Hendrik Pürg, Märten Kuus, nagu ikka, Pürg oli just ka see, kes siin sõduga eksis, aga nüüd läheb Velijevi sööt natuke liiga pikaks ja nüüd on võibolla ka vähem mõnusam koosseisuga edasi minna. Kontrolli poolkaitse Vladislav Kreida siin üllatust ei ole tema kõrval. Täna Markus Poom, siingi üllatust ei ole Floral, aga üllatus on võibolla natukene see, et Konstantin Vassiljev on koondise pausi pealt tulles saanud puhkuse. Täna on alustamas mängu vahetusmeeste seast ja ründav poolkaitse Floral täna siis Henri Välja. Samal ajal siin otsitakse Martin Millerit, kes on paremal äärel. Sööt läheb pikaks vasakul äärel. Vlasi Sinjavski üllatust ei ole ja tippuründes Rauno Sappinen ka üllatust ei ole. Näete siin Dmitris Kalašnikovsi väga innukalt juba seal sammumas, nagu mäletame nii Transi kui Kuressaare perioodist. Ja nüüd on hetka Kalevi jaoks, kui Liivo Leetma käeval Kalev mängis noh, tihti peale ka viie kaitsega tagaliinist, siis täna on Kalevil tagumine liin neljast mehest koosnev ja on mehed natukene positsioone ringi vahetanud, et kui siin, noh, ütleme, mingitel perioodidel nii Sanja Dmitriev kui ka Liivo Leetma
tegid koosseisus sellised asjad, panid mehi uutele positsioonidele, siis ütleme, Krasnikovs on toonud mehed tagasi vanadele positsioonidele, kui siin on Flora rünnak praegu vasakult ja Vlasisinjavski söödab ära vette, aga seal on allast vahel. Ja nüüd äkki siis juba kiiresti ka Kaleviga lõpuni. Väravas Karl-Andre Valner siin üllatust ei ole. Kaitseliin täna siis paremalt poolt vaadates. Tanel Tamberg ei ole enam keskkaitses, on parem kaitses, kus ta on ka transis kõvasti mänginud. Sealt edasi Markus Allast, tema kõrval tavapärane Dominik Ivkic, Sloveenia võõrliigionär. Ja vasak kaitses täna Alger Tšumadil ei ole enam keskväljal, on tagasi vasak kaitses, kus ta paremgi mänginud, kui nüüd tuleb see nurga lööksed vädalalt läbi ja on seal päris suur oht selle värava sünniks, aga Vlasisinjavski praegu ei saa palli võrku ja siis tuleb veel senderus, aga Lamberg nüüd klaarib ja Greida saab siit korraks vahele ja Anne Sanier üritab nüüd minna kontrarünnakus ja lähebki ka sööd sinna paremal äärele, kus on siis täna Reinhard Leima mängimas ääre poolkaitses ja vasakul äärel täna siis Murat Veliev. Teda juba ka mainis ja me näeme siin kordusest, kuidas Tšumadil sealt blokeeris. Keskväljal siis täna ütleme üllatav lükke Kalevi poolelt see, et Marek Kaljume kõrval on muu hulgas Ralf-Sander Suvinem, ehk siis 18-aastane keskkaitse, kes on Florast laenule tulnud, teeb oma premium liiga debüüt ja ei tee siis seda keskkaitses, vaid teeb seda keskpoolkaitses ja teine mees, kes on üllatuslikult keskpoolkaitse lülitatud, on täna Danil Sečukov, kes seni on Kalevis mänginud äärel. Ja ründaja Hannes Anier ka, nii et nüüd on Kalevi koosseisud ka ühel pool, kui siit tuleb ka löök, oli see Markus Allast, kes sealt seda palli suunata sai. Aga nüüd on selle pika jutu peale võibolla aeg Margusel ka rääkida, et mis me siis mängus näinud oleme. No eks me olemegi näinud seda, et Kalev proovibki oma nende standardite ja autidega siis palli ei viia kohe kaugelt kasti, et siin paar olukorda nendel on olnud ja praegu pole tulemus toonud. Flora see välja antud nurgalöök muidugi oli kehpak, aga täna on plats libe ja natuke sajab ka vihma. Siin lapa. Väike nügimine seal kastis, jah. Natuke saab vihma, et see teeb selle platsi siin kiireks ja seal oli näha, et mitu meest oli pallist mööda, aga Floral seal jah, lõpun seda ohtiku olukorda ei suutnud siis viia. Jah, ja kui siin tõesti nendest ilma oludest veel rääkida, siis 15 graadi sooja, selles mõttes kõik hästi. Päike on pilved, aga nagu ka ekraanilt näete, aga väikest uduvihma sajab ja tegelikult päris kõva tuul on ka. Ja see tuul on hetkel siis Flora selja tagant, nii et Flora saab esimest poolel tunnata alla tuult. Ja noh, Margus, sina Saarema mehena kindlasti tead, kui oluline roll võib tuulel ühele jalgpallimängul olla. No kindlasti, see võib muuta mängu käiku oluliselt, kui saad selle parema poole kohe mängu alguses. Siis teisipidi kannatad algus ära ja pärast on sulle lihtsam teist poole alla tuult mängida. Aga Flora, jah, täna selline üsna muudetud koosses, et vaatame, kuidas nad täna siis nendel see kokkumäng on. Kindlasti nad tahad palli vallata ja söötu lükata, aga võibolla siin just see meeskonna mitte nii suur kokkumäng tuleb siis kasuks Kalevile, kes suudab siin mõned sellised tekinud olukorrad ära realiseerida. Lapa siin jääb juba surve alla ka, aga tuleb hästi sealt palliga välja. Nüüd Allast ka, kes veel ajal võitlas võidama suvinem seal pikendamas oli, aga on näha, et Kalašnikovsi Kalev on ikkagi väga agressiivne. Kui pigem Kalevid sel hooajal oleme näinud sellise rahuliku vastuvõtjana, rahulikult omal poolel ootavad, kuni vastane peale tuleb, siis Kalašnikovs on ikkagi väga energiliselt seal küljejoone ääres meeskonda, noh, ütleme, ergutamas ja juhendamas ja Kalev mängib ka ikkagi oluliselt agressiivsemalt ja põnev on siis täna näha, jah, et kuidas keskväljal tulevad toime Suinem ja Sečukov, kes tavapäraselt seal ei mängi ja noh, samas aru saadav ka, miks näiteks Tšumadil on keskväljalt sinna äärekaitsest tagasi löödud, sest noh, selle koha pealt on oma karjääris ikka suurem osa mänge teinud ja seda kogemust Kalevi kaitseliini on ikkagi hädasti vaja, sest noh, just kaitse on ju see, mis ei ole pidanud. Ja just ja täna siin Martin Milleri vastuda seal mängimus on, et kindlasti on tal kiirust ka piisavalt, et temaga hästi võidelda. Palju ma otsis nüüd eespoolt Hannes Anier ja Anier tõi tagasi. Nüüd Tšumadil väga kavala sõõduga otsib siit Veliievit. Tema siis ka, kes pole võibolla väga palju premium liigat viimasel ajal jälginud või ka üldse pärast suvepausi, siis Veliiev, jah, Tallinna enda
Tallinna Kalev enda kasvandik, kes siin tegelikult vahepealsed aastad oli Saksamaal erinevates akadeemiates pallimas ja nüüd siis on Eestis tagasi ja 18-aastane Vaid, aga väga ütleme selline tehniline kiire osav mängumees, nii et põnev jälgida, kui siin nüüd taas Tšumadillilt pikem out kasti minemas, Dominik Ivkic keskaitsist on ka sinna juba ette viidud, Tšumadilli natukene pall vist käe pealt libiseb ära, aga see pall on lahti seal, veel on lahti seal, aga ei saa löögile Kalev ja siit on kontravariant tekimas Floral, aga suurepärases pangega päästab Reinhard Reima praegu olukorra, vabandust oli see Danil Tšetšugov, kes seal jala vahel sai. Aga oli Kalevil suurepärane variant tekimas juba praegu. Ja nüüd Kaljuma läheb löögile ja no peab proovima ka, kui sul on väravas mees, kes seal ei ole harjunud olema preemiumigas. Ma täna kindlasti peab proovima kaugelt, et plats on ka selline libe ja väike põrge enne väravati kindlasti väga ohtlik on, aga jah, ennem oli see out päris ohtlik seal Loora kastis. Kahju, et Kalevil ei olnud seal 16 kasti peal meest, et kes oleks saanud seda välja liikud palli, siis nii enda kohe löögile panna. Aga nüüd Flora ja eksib siin Sappinen sõõduga. Ja kui siin vaadata esimest 9 minutit, siis Kalev on vaatet väljakul isegi parem võiskond olnud, nii et ja nüüd näeme siin kordusest ka seda olukorrast Ivkis pikendab. Ja just, et Ivkis sai hästi ja siin allast võtab selle palli omaks. Otsis küll seda meest ja nüüd siin väga hästi mängis palli välja. Ma nüüd ei näinud, kes see oli Reima. Kalevi poolt. Reima, jah, aga seal ei olnud ühtegi meest, kes oleks sealt löögiga jätkanud. Ja nüüd otsib Kalev siit Velijevit vasakult ääret. Pall kohale ei jõua, kes veel Kreida nüüd valiga tõusmas, aga on seal hästi Reima tagasi tööd tegemas. Ja Kaljume ka nüüd aitab ja Anier saab siit nüüd jooksu on tal. Minemas see paremalt ääret toetus ka, aga leiab uuesti Reima. Reima tulnud siis praegu keskele, et Tšumadill. No praegu ongi see Kalevi agressiivsus on siis nii palju Floorat seganud. Nad ei ole saanud oma seda rütmi kätte, et rahulikult hakkata seda palli kõigutama. Ja tõesti praegu on esimese 10 minutiga on pigem Kalev nii-öelda kontrollimas seda mängu. Ja see on küll mäng, mida saab hea meelega vaadata, kui Kalev siin sellise tuhiga läheb ja Velijev veel lööb, aga seal on praegu pürg jalaga vahel. Ja nüüd otsib ka siit pika sõõduga Millerit, aga ei leia Millerit ja no praegu on ikkagi Flora trabi alla jäävad. On küll jah ja siin väljakul on ju neid kauneid kauglööke nähtud küll natuke aega tagasi, et mehed tahad proovida kõik sealt. No, absoluutselt, kui kuu parima ja ilusaima värava valimisse sai ühest mängust kolm väravat siit samast staadionilt, siis no, miks mitte, võis uuesti proovida, aga sel hooajal tegelikult Kalev ja Flora juba kahel korral omavahel kohtunud, mõlemal juhul sai Flora 3-0 võidu, ehk siis taga oli kõik korras ja ees selline veenev võit, aga täna siis jah, praegu Flora ei ole veel väga hea soos olnud ja noh, ütleme, et üks asja on see, et nendel on väga palju puudujaid, aga väga mitmed mehed käisid ka erinevate koondiste juures ja tegelikult kui Kalev sai siin selle koondise pause ajal, ütleme, Kalašnikov see käe all oma mängu lihvida, siis Flora üldse mitte, kui nüüd siin otsitakse Sappineni, aga Valner on hästi vastas ja püüab selle palli. Ja Valner nüüd võtab väikese hetke ka. Kalev siis jah, praeguseks juba ju 14 vooru järjest ilma võiduta olnud selle hooajal. On nad vaid kaks võitu saanud ja noh, kui on praegu 20 voor ja 14 vooru pole võitnud, et siis suudate ise ka selle matemaatika teha, millal see viimane võit nendel pärineb, nii et selles mõttes on asjad olnud hapud ja selle nurgalt on täna ikkagi väga meeldiv näha nii, ütleks isegi ambitsioonikat Kalevit siin Kadriorus staadionil. Ja kindlasti jah, ja hapud on nad ju just on ka Flora vastu mängides üldse, et siin viimased 5 mängu, mis on Floraga pidanud, et seal väravad vahen 15-0 väravad löödud. Täna tundub, et isu on see seeria lõpetada, vähemalt siis see väravata seeria. Aga vaatame, praegu on jah, Kalev hästi alustanud. Jah, ja tegelikult oma vahelistes mängudes teeks ju Kalev ka ajalugu, kui nad täna siit peaksid suutma võita, sest Premium liigas ei ole Kalev mitte kunagi ajaloo jooksul siis Floorat alistanud. 4 korda on viiki mängitud, aga 30 korda on kaotatud. Et selles mõttes, noh, ütleme, et kogu ajalugu ja statistika soosib Floorat, aga praegu näeme küll, et jalgpallimängus on kõik võimalik. Noh, muidugi ise asi on see, et sa võid 10 minutit hästi mängida, aga siis on 80 vaja veel teha seda. Nii et ei tasu sündmustes ette ruutata, aga Kalev on alustanud hästi ja nüüd ka Flora vaikselt hoogu kogumas, lasi siin Javski vasakul järjel tegemas neid asju, mida liika teeb. Ja tuleb see terav pall ka sealt, aga
aga mis sealt näidatakse, näidatakse nurgalööki. Tänast kohtunik ka siis nimeliselt veel mainimata. Joonas Jaanovits, peakohtunik, Ertel Silvergõi, Karoli Kaivo ja neilis kohtunik Jannari Jakobson. Igati auväärt brigaad ja no, saab ju tänane mäng toimuda ainult tänu sellele, et kõik võistkonnad enne seda preemuliga taas jätkumist tegid koronatesti ja siin kõik, kes väljakul on ilusti testitud ja negatiivsed testid andnud. Tänase mängupäeva testid kõik siis negatiivsed olid, pole ühtegi aega tulnud, kui nüüd sinna Anijärilt suure parane sööd, sinna Reima suunas ja Reima läheb seal poomadeda atakeerimas, nüüd otsib söötu ka Anijärilt tagasi, Anijär lööb! Ja Anijär lööb! Anijär lööb! Ja 1-0 Tallinna Kalev 14. minutil juhtimas, Hannes Anijär viies värav sel hooajal ja vaad sellist Kalevit vaataks hea meelega. Ja ka golfi oskame mängida, super! Tõesti väga hea kontra Kalevi poolt minu sõnade kinnituseks. Jah, nad tahtsid seda nulliseeriat siin lõpetada täna ja väga, väga kauni väravaga nad seda tegid ka. Et juba tahaks kordus näha, kuidas see rünnak seal Flora nurga löök oli, mille Kalev hästi siis mängis kastist välja ja Anijär sealt pika sõõduga avas. Reimale, kes siis leidis Anijäri taaskord kastis üles ja ühe puutega seal alla nurka selle palli suunas. Ja nüüd näeme kordust. Ja teeb väikse stoppangu, hästi ootab ära, vaatab, kus Anijäri jookseb ja väga täpselt see sööt. Ja väike rikoset seal Greida varbast ka ja püüdmatult lapale sinna nurka. No selle värava kohta võib öelda, et näitab ära, et ärge hoidke Reinhard Reima tääre kaitses, pange see mees natukene kõrgemale ja asjad hakkavad juhtuma. Ja Reima siis praegu ka on keskväljal isegi võtnud üle Šetšukovi koha ja Šetšukov on ise läinud äärele, nii et Reima nüüd number 10 koha peal mängimas ja näete siin veel seda golfi täistust. On see mäng selge? On see mäng selge ja tundus, et lendas päris kaugele see lööktal. Aga nüüd on tõesti huvitav näha, kuidas siit Flora siis hakkab vastust otsima. Jah, Hannes Anijär, Kalevi resultatiivsem mäng ja 5 väravat siis sel hooajal Premium liigas kirjas kokku on nüüd Kalev löönud 9. Nii et saate isegi aru, kui suur on Hannes Anijäri tähtsus selles võistkonnas. Näete siin ka päris mõtlikuna, aga Henri Väljat sellisest seisust ei oleks Flora osanud enda oodata. Ja noh, tuletan siis ühe kõrra veel meelde, et Flora hakkab neljapäeval mängima Euroopa liigat. Noh, kindlasti praegu Pelle Poolak, kui seda mängu vaatab, väga rahul hetkel ei ole. Mus on kindlasti, ta rahul olla ei saa selle esimese 15 minutiga, aga noh, kindlasti on ka tema rõõmuks nii-öelda veel mängida piisavalt. Ja ka need mehed ei ole väga rahul seal paremalt poolt alates. Henn Indermitte, Orgla, Norbert Hurt, nii et... Henn raputas pead, jah, päris mõtlikult, et tal ei meeldi vist üldse, mis ta siin platsil praegu näeb. Ja tuleb ka taas eksimus ja Ivkits kohe ette poole Anijäri suunas selle palli paneb ja Ivkits veel ka teise palli võidab. Ja Ivkits küll nüüd täna ikka tundub, et on mees väga ülesannete kõrgusel. Sloveeniast see mees toodi ja näeme täna küll tema kvaliteeti väljakul, mis on meeldiv. Hea on näha, kuidas mees on tõesti hingega platsil ja juhendab ja igas võitluses see läheb täiega. Praegu naudite vaadata Kalevi mängu. Ja nüüd Kuusk siis vedamas Florat ka natuke kiiremaid samme, aga Reim on see väga agressiivselt selga käimas. Ja noh, ei ole Flora üldse variante ka, kuidas sealt alt välja tulla, sest Kalev on nii hästi üleval ja Kalev praegu veel jaksab, nii et kuni Kalev jaksab, see nii on kõik hästi. Dmitris Kalašnikovs ka siin natukene tahab juhendada. Ragnar Jakobson näitab ka, et ära siit maalt kaugemale mine. Nüüd on kõik hästi. Tamberg jääb sealt Anijäri ja siis saab palju omaks. Nüüd Anijäri otsitakse veel, aga Tambergi sööt jääb emaleks. Greida. Ja ei saa Greida kuskil, sellepärast, et selja tagant tuleb jälle Reinhard Reima välja. Ja nüüd siis paremal Martin Müller, kes koondise pausi sai veeta klubi juures. Ei saanud seekord kutset. Ussar. Madal pall, aga Ivkits selle jala peale selline lihtne, aga Ivkits nüüd ise eksib Poom. Reida, Kosti Miller. Kosti Poom. Poomil on väga ohtlik vasak jalg ja U21 koondes andis ju ka värava sõõdu Läti vastu mängus Sten Rentkortile nurgalöögist. Kõndas nüüd üritab kavaleid asju teha, aga ei tule välja Veliev. Veliev võidab siit Audi.
aitab Karolinka Aivo ja nii, et saab Kalev uuesti taga tulema hakata ja noh, nüüd on juba Šumadilli seal 1-0 eduseisus kõvasti aega, ei saa seda palli kätte ja Murat Veliiev ka sinna rahuliku sammuga üles poole minemas, kiiret ei ole. No muidugi ei ole, nad tahad iga hetke võtta puhkuseks aega, natuke hinge tõmmata, et siis jälle jätkata oma seda agressiivset mängu, mida nad on siin praegu näidanud. Nüüd Reinhard Reimal kõrge jalg Kürgile ära võeti. Kürg ka siis viimasel hetkel läks A-koondise juurde esialgu. Kruusia mänguks ei olnud koondises, aga kuna Joonas Tamm pidi seal klubi juurde tagasi minema, siis Kürg kutsuti. Ja uuesti Kalev tulemas ja Reimaselt taas otsib. Otsib, aga see sööt kohale ei jõudnud nüüd. Kaljume võitluses kõige kõrgemal, aga teeb ka Henri väljale vea ja võib 18-aastane poolkaitse peast kinni, nii et tuleb ka mängu esimene kollane kaart 19. Minutil Marek Kaljumäele. Kaljumäe väga rahul ei olnud sellega, nägu on välja täis, kuidas saab sellised asjad tulla, aga tundub, et seal käsi vist natukene üleval pool oli. No jah, näiteks kohtunud, et kui tema võib nii kõrgele, siis ei olegi varianti tal neid käsi mujale panna kui välja õla peale, aga läks liiga jõuliselt jah seal. Välja vajab seal isegi tohtri abi. Näeme siin ka intensiivset vestlust Marek Kaljumäe ja Joonas Jaanovits vahel, aga nüüd kordus. Jah, see küünar nukk ikka kuklas ära käib, siin väga palju vaielda ei ole. Jah, aga polegi näinud, et niimoodi siin 3-4 olukorda järjest kreidalt väga lihtsalt võetab see pall ära. Ta on tavaliselt väga kindel selle palliga siin Premium League mängudes ja temalt seda naljalt kätte ei saa, aga täna on kuidagi Kalevi mehed selle lahti amustanud. Siin oligi üks olukord jälle. Ise ta võttes muidugi kreida palli tagasi, aga järjest need olukordi siin oli. Jah, aga niimoodi mõtlema hakata 20 minutit ja Flora on olnud ikkagi täiesti ambutu. Et kas nad on nüüd see mänginud sel hooajal Premium League nii halvasti? Ei mäleta küll. No võt, nii et head jalgpallisõbrad, kes olete Premium League lainel ennast täna sättinud, näete midagi arukordselt, nii et nautigi terviseks. Siin nüüd Henrik Kürg tõusmas ja nüüd on tal natukene ruumi. Otsib siin diagonaalsööduga ja hästi lõiab lasi Sinjavski. Sinjavskil on seal ruumi ka Tambergi vastu. Ida-Virumaa mehed mõlemad selle nurgalt on, et Tamberg väga kaua Narva Transis mänginud ja lasi Sinjavski ka Narvast pärit. Nii et need mehed üksteist tunnevad, aga Sinjavski jääb praegu vaatajaks. Ja Tamberg oli tal hästi vastas ja võitles palli omadele ja Valner muidugi siin kõik nurgad käib läbi selle palliga ja võtab neid sekundid, kuni nüüd lõpuks pika ette paneb. Ja näete siin ka jooksva tabelseisu, hetke seisul siis Tallinna Kalev tõusest 12 punkti peale. See oleks rõõmus lükke küll nende jaoks, et pole tõesti ammu punkte saadud. Hästi siin Šumadilli tööd tegemas ja Veliiev on kogumas. Šumadilli on äärel toetamas ka, tuleb ka sinna sööt. Ja ei saa seal praegu Hussarist mööda. Martin Miller. Mõlemad võistkonnad täna siis väga noore koosseisuga. Mõlema keskmine vanus 22 eluaastat, nii et selline korralik U23 liiga mäng meil seal toimumas on. Ja siit on tulemas Flora ja suurepärane sekkumine praegu oli see Markus Allast, kes sinna vahele sai. Ta oli natukene just ka endale liiga, aga ei ole hullu ja läheb edasi. Flora läheb nurgalöök, mida läheb toimetama see Henri välja. Ja nüüd Flora fännid ka elavnesid. Praegu Flora hästi tuli tegelikult paremal äärel. Siit oma poole pealt võideti pall ja paari sõõduga viidi see Sinjavskile ja nüüd on nurgalöök. Hästi kerib see pall ja on see pall seal laatiga, aga ei lähe sisse. Ei saa Henrik Pürg sealt seda palli raami suunatud ja näitas praegu kohtunik ka, et siit tuleb värava lööke, ei muud. Ja suures pildis siis hetkel Flora fännisektor. Tundus küll, nagu seal oleks joonelt Kalevi mängija saanud veel jala vahel, aga vist läks seal ikkagi pall. No ideaalne nurk, et näha. Ei saanud ikkagi. Jah, aga kontrollis küll seal Kalevi nr. 2 Sotšugov seda olukorda, et oleks selle ise joonelt ära puhastud ka. Niin see Tšugov siis ka üks verinoortest mängijatest. Manus Talli veel alles 17. Need noori mehi täna siin väljakul on ikka kõvasti. Jälle Flora eksib sõõduga väga lihtsalt kohas.
Kalev võtab väga, väga rahulikult aega, et see pall siis rääkida. Siin Jaoski peab ise pallipoissi mängima. Näete ka, Jürgen End seal väljaka ääres kükitamas on päris sellise mõtliku näaga. Samal ajal kui Dmitri Kalašnikov, kes mängu esimest 10 minutit oli väga aktiivne, on nüüd ka natukene raunenud, mis on pigem midagi uut selles mõttes, et Kalašnikov on ikkagi korralik turas selli jänes tavaliselt seal väljaku ääres. Nii et meeldib järelikult lätlasel 36-aastasele treenerile see, mida ta siin näeb. Ja tegelikult selles mõttes oli tal juba lihtne tulla Kalevis, et ta siin mõned nädalad tagasi juba varem nimetati abitreeneriks ja Liivo Leetma abilisena siin natuke aega sai toimetada ja võistkonna tunnu õppida ja nüüd siis peatreeneriks ja saab siis näha, kas Kalašnikov on Premium liiga võibolla viimase aja kõige suurem päästja või mitte võistkondade mõttes, et nad alla ei kukuks seda. Näitab meile ülejäänud hooaeg, kui siin nüüd Vlasišnjavski vasakult ääret uuesti minemast Tambergi vastu, nüüd saab mööda. Nüüd saab ikka mööda, Vlasišnjavski lööb, aga leiab sealt Kuulbeti reklaamplangu ei muud. No praegu jah, Flora ohtlikud rünnakud tulevad sealt läbi vasaku ääre ja siin Javski jala kaudu praegu otsustas ise peale lüüa, päris hästi tegi seal meestel ära ja leidis selle löögikoha ka, aga Kuulbet jah, sai selle löögi enda kanda. Valner sekkuma ei pidanud. Vlasišnjavski siis siin praegu tulemas sellise rahuliku sammuga, võibolla jah, siis Flora poolelt üks aktiivsemaid mängeid olnud. Miller väga suures pildis olnud ei ole, välja rünnakul samuti, mitte Sappinen täitsa peidus. Sappinenil on olnud selline Eesti koondise mäng, kus ega väga palli ei saa ja peab seal lisama võtama. Selles mõttes nädala keskelt kogemus olla. Uuesti siin Jaoski olukord kahest meest mööda ja taha nurka keerutas, siit on nüüd hea kaader. Jah, selline poolteist meetrit mööda. Anne Sanier nüüd ogumas. Läheb seal Ussarist mööda, aga Kürg aitab lappida. Reima. Seal löögi koht ka olemas ja Reima virutab, aga selle palli lappa püüab. Natuke vist pani Reima jalaga mättesse ka ja löök väga tugev ei tulnud. Lapale lihtne saak. Ja Lapal siis ka ikkagi arukordne võimalus, jah, siin Premium liiga minutit saada, muidu oled klubis kolmas värav vaht, aga nüüd hästi jätab Anier, nüüd Reimale uuesti kannaga ette ja nüüd kukub ka seal, aga näitab peakohtunik, et viga ei ole. Ja pallib ikkagi Kalevile, nii et Tamberg nüüd natuke rahustab ja see, kuidas Kalev täna on ikka mänginud, on ikka väga hea vaadata ja tundub, et kas on neljane tagaliin ja ütleme see kolm keskpoolkaitset ja kogu see rütm toimib väga hästi Kalevil, et mäng on väga loogiline ja ütleme nagu sujuv, et erinevalt siis Florast. Ja just jah, Kalevil on tõesti jah, nagu sest loogiline ja sujuv see mäng, et nii ongi, et pallid kaitsest leiavad poolkaitsed ja leiavad sealt kründed ja pall jääb sinna aga püsima. Floral hetkel sellist voolavust mängus ei ole, et otsivad ja nuputavad nüüd, kuidas siit seda hästi paremaks saada. Kindlasti Jürgen Hennil on mingid mõtted, mida ta seal pingi pealt meestele karjub, aga kas need nüüd kõik ellu suudetakse viia siin? Kui sa praegu vaatasid, siis Flora mäng oli selline, et oli tagumine liin ja siis tekis ülemine liin, ehk siis kes pool kaitse seisis, kes pool kaitse tegi ainult nii palju, et Poom ja Välja mõlemad jooksid Sappinenist kõrgemale, Reida ei üksinda sinna kuskil auku, ehk siis noh, jumad ei olegi võimalik tulla seal tagant selle lühikese sõõduga välja ja peadki seda pikka palli laduma, aga noh, kui sa oled valitsev Eesti meister ja laad Premium liiga punase laterna vastu tagant pikka palli, siis noh, palju õnne. Välja. Ja oli liia västi vähe. Kusser nüüd. Uuesti välja. Reima lõige olukord ka korra korduses veel. Siin tema see teine läbiminek, kus siin Jaoski siis kõrgelt tulnud kaitsesse appi ja päästis selle olukorra. Aga natuke nagu vea maik oli ka seal vastu jalgu sai, aga siis meeste mäng, et aga siin pole igat puudet, võibolla Jaanovitsil vaja vilistada ka, aga tuleb ootlikult, aga ei saa siit praegu Milleri palli. Sappin on korralikult suunata, nüüd otsib seal veel välja. Tuleb terav pall veel, aga seal on Ipkits selle vahel ja Dominik Ipkits ka. Täna on küll ikka mehe eest välja saanud. Jah, seal nukid kokku ka sõbraga, et nägid. Jälle võtsin ühe olukorra ära. Ja näitas Suvinõmmele, et kui tahad ka kunagi keskaitses mängima hakata minu asemel, siis pead natukene paremini neid asju tegema. Tema on siis jah, Premium liiga debüüt. Ja täna siis keskaitse asemel keskväljal. Nüüd teiselt poolt Markus Poom ja seal on Valner.
segamas, nii et saab korra veel proovida ja no, nagu juba enne ütlesin, siis samalt poolt noortekoondises ühe ära panid. Praegu... Sten Rendkorti tal pole võtta. No praegu oli kuusk oli selle ohtlikus tsoonis oli olemas ja, ja oleks ka löögil saanud, aga Valner hästi käed vahel. Ja tuleb siit veel, aga nüüd pürgipall ei lähe ka. Raam ja Anijär lööb selle palli natukene eemal, aga siis on Kreida vahel. Nüüd tagant Hussar, Eesti Kreida. Miller. Boom. Otsib seda tsenderse kohta, läheb ise keskele, nüüd parem madala söödu, aga noh. Noh, jah. Ja, siin on ikkagi keeruline praegu Floral, seal sellist rahulikku rünnakut Kalevi kasti ääres üles võtta, et söödud ei, ei leia kuidagi omast, lähevad otsejoones auti. Ja nüüd siis ka Valner uuesti tagant ka siis vähe pikema palliga tulemas. Tõb ka väiksed hingetõmbed ja siis pall teele minema peaks. Läheb ka praegu siis vastutuult veel. Tuul keerutab ka natukene siis staadionil, aga esimese palli Kalev sai jaole, aga nüüd teine pall langab Florale ja Sappinen vahelduses ka palliga jooksmas. Midagi arutus tänases mängus, Sinjavski. Läheb sealt veel sööd, aga otsa Kaljume jala peale. Kuka jääb ka palli mängus. Otsib veel sealt Sappineni ja päris korralik sööd seal Sappinenil. Sappinen toob veel välja Poomile. Poom ei saa ja Tamberg klaarib. Kalev hästi pani need käigud kinni, kuhu see Sappinen selle söödu oleks saanud panna ja panigi ja võtsid selle palli ära. Nüüd Flora jälle uuesti tulemas. Ja nüüd pool tundi hakkab mängitud saama ja Flora lõpuks palli söötmas oma vahel. Nii et päris palju läks aega, et selleni jõuda. Ega sest väga kasu ei ole ka selle reima. Jälle reima ja Ani ja seal kahekesi teevad. Aga nüüd Hussar natukene kavaldas üle praegu reima. Reima vist oli ka hetkeks enne hapniku võlgistest ja ta väga aktiivse spurdi seal tegi ja Hussar natukene eelisseisus oli. Jah, eks Kalevil on raske terve 45 minutit või terve 90 minutit seda meeletud pressi teha, et korra peavad ka nemad hinge tõmbama. Aga Flora on raske leida neid häid sööte, et ei saa neid omaks hästi. Ei ta. Nüüd äärtav ja selja taha läheb see söötnud Kalev. Jaski. Ei saa seda palli Tambergistelt mööda. Anijär. Sukov. Uuesti Anijär. Suinõmme. Seal jääb ikkagi võllis kaotajaks, sest ei pea. Võtab Jaanoviks. Ja Sappinen see keha vahele sai ja läbi jala. Läbi jala läks Suinõmme. Ja ei tule siit praegu ka midagi, siis see ise jääb Florale. Miller, Tartuma mees, jätab Hussarile. No vaatame, kas Hussarilis ka vähe pikemat auti. Ei ole siin noorel poisil veel nii palju viburammu kätesse tulnud. Siin on vareneda ka. Ja Ivkits jälle vahel jalaga. Jalaga peaga igal poolde vahel on. Sloveen ka ju kõigest 23 aastane, kuigi no, ütleme, et soengu järgi võiks arvata, et vähe vanem mees. Selles mõttes ka terve karjäär veel ees. Nüüd Tšumadil ka. Aga ei kiirusta. Ja Karolin Kaiva siin ka. Paar sellist repliiki teel annab. Aga Tšumadil ei näe ka, kuhu seda visata. Siis. Ja nüüd tuleb. Liiev suunas või Liiev kahe mehe vahel, aga teine pall jääb Kalevile Suvinõmme ettepoole. Auti see pall läheb, Märten Kuus nüüd tegutseb ka päris aktiivselt. Täna siis võistkonna kapteni pall ka tema käe peal. Tavapäraselt ju Konstantin Vassiljev seda rolli täitmas, aga Vassiljev siis jah, nagu juba öeldud, pingil, kus on täna veel Floral ka Matvei Igonen, Frank Liivak, Rauno Alliku, Markus Soomets, Maxim Paskoci ja Rocco Robert Shane, nii et on Floral pingi pealt tuua jõuda küll, kui Jürgen ühel hetkel saab aru, et võibolla need mehed täna ei olegi nii hea söögioos, kui nüüd siin Markus Poomile tuleb sööta Valner suurepäraselt vahel ja Karl-Andre Valner, daamid ja härjad, käes praegu seda mängu olukorda hästi. Et Kreida vist natukene taivid, aga sai pea kätte. Karistus lõik nüüd Florale ja näeme siin seda Flora pinki ka. Siin
Järvitel seal käed taskus käivad päris hoogselt, aga... Jah, Palner praegu tuli hästi välja. Saaks näha kordust, tundus, et Poom seal ei saanud seda palli surmata nii hästi. Et põrge läks eemale ja siis Palner oli valmis. Aga nüüd Poom. Poomi seal aseb tagumise tsooni selle kerjuva palli ja seal on mehed maast ka. Ja nüüd Palner läheb seltsi ka maha veel, et kuus seal lõuab kõvasti asju, aga seda Jaanovits ei anna ja siis Valner vedas ennast ka pikale, et natukene puhkuse hetke võtta ja uuesti siis tulema hakata. Korralik pall sinna Anieri suunas paremale äärele ja sealt Luka kaudu see pall autiga läheb. Näeme veel kordusest. No suurepärane sööt, aga Valner ka ikka väga hästi loeb seda olukorda. No ongi see põrge... Võtab sellise lutsu ja Poom ei ulata oma jalga sirutama sinna ja siis on valmis. No, Henn näitas küll, kuidas tuleb see pall tegelikult võtta seal jalg sirgemalt, aga nii ei läinud. Praegu... Ja nüüd siin, vaat see on asi, mis tõenäoliselt Hennile ei meeldi, kui kanna söötudega see pall seal kaotatakse, aga nüüd teine pall võidetakse tagasi ja siin Javski jäi ootama seda palli ja selle ajaga jõuab Kalev uuesti oma read ka korda seada. Reida. Et nüüd paremat Millerile, aga no jälle Luts ja läinud. Luts ja läinud, jah. Oli huvitav näha ka Kalevit, kui nad seal Flora poolel palli lahti viskasid, et ei pannudki pikka, proovis lühikesega, seal tuli siis kiiret pallikaotus. Aga nüüd uuesti saavad proovida ilmselt pikaga. Uuesti Veliiev peale, aga Veliiev ei ole kõige suurem mees. Nüüd suluseisus, lipp on ammu püsti, nii et see pall läheb küll võrku, aga ei loe. Rauno Sappinen veel ei saa oma hooaja 20. väravad kirja. Lipp oli ammu ilma enne juba püsti ja Kalevi mängijad juba ka mängimise lõpetanud sisuliselt. Aga nüüd on veel hea seda kordust vaadata, et näha siis, kui napp see suluseis seal tegelikult oli. Jah, esimene selline särava moment, siis Sappineli ka täna mängus, 35 minutit mängitud. Suluseisus oli, aga vähemalt nii-öelda enda eneskindluse tõstmiseks mängis selle olukorra lõpuni ja lõi palli võrku, et vaatame, kas see nüüd muudab ta mängu ka, siis veidik paremaks. Jah, no Sappinen selle ajal on näidanud, et vahet pole, kuidas see mäng tal muidu välja tuleb, värava lööb ta ikka ära, nii et selles mõttes ei tasu siin ka väga suuri järeldusi teha, võibolla kui ta esimese 35 minuti jooksul on peitu jäänud. Liiga suurim väravakütt on ja tõesti sisuliselt ei ole mängu, kus ta ei lööks. Reida nüüd. Vab diagonaalsööduga, aga jälle liiga pikaks see pall läheb ja nüüd siis äkki saame seda olukorda kordusest vaadata. Või siis tuleb mitte. Jär. Tuleb Putsatek lõbina saatel. Palli kaotas on nüüd allast lihtsalt ette poole, aga kuna Anier oli praegu siin vasakul äärel, siis seal ees keskel ei ole kedagi ja Märten Kusk uhkes üksinduses saab vaadata, mida selle palliga teha. Tema siis ka koondise mängu ei saanud. Oli küll olemas, aga eelistati teisi mehi. Natuke laiutas Kuskel käsi ka, et ei ole nüüd käik ette panna. Paneb siit läbi pürgi nüüd. Palli käime ja pürg samamoodi, tagant läbi uuesti. Ja kui praegu jälle vaatate, Kreida käib küsimas, aga välja Sappinen, Poom, Miller, Hussar ja siin Javski on kõik ühes sirges liinis. Ja siis sa mängidki nii. Täpselt niimoodi sa siis mängidki. Paned selle diagonaalpalli sinna! Oi, oi! Oli lähedal, aga vale post nii. No okei, võibolla siis saabki nii mängida. Võibolla siis nii peabki. No kindlasti saab, jah, kui tekivad sellised... ohtliku momentid, kui siis ise see pall lükatakse sulle ette, et praegu Tamberg väga enesekindlalt läks rinnaga seda palli lükkama Valnerile, aga arvestas asju valesti. Rinnal jaan, see oli võibolla liiga suur, läks servaga ja läks hoopis sinna Jaskile ette see pall. Oli praegu õnne Kalevil, jah, ja võibolla siis Flora legaalne ja parim mänguvõimalus, mis on legaalne olnud. Nii hästi pole veel löögi saad.
Renier vähe pahane. Ja ei suuda uskuda, kuidas Jaanovits sellised asjad välja võttis. See on natukene Florakant ka selgitamist. Reida. Boom. Ja ei saa seda palliselt Ambergist mööda ja nüüd seal veel tehakse viga, aga tundub, et ei tehta ka, lubatakse mängida. Ja läheb kõik hästi edasi. Reida uuesti. No ja ei ole kuskil kuusel selle palliga minna. Ei ole mitte kuskil selle palliga minna. No nüüd uuesti jälle püst sööd. Jooksu peale Usterile, selle Tšumadil loeb ära. Nii ta käib. Jah, natuke hakkab korduma see Flora rünnak. Ja liiga palju. Välja. Väljat näeme ka siin keskväljal ainult keskkaitsetele tagasi söötmas. Pole neid sööte ette pole ründavalt poolkaitsetel näinud midagi. No vaatame siin läheb sooja tegema juba Rauno Alliku. Sinjavski praegu kastis, Sinjavski ikka. Tuleb sealt veel tõste, aga seal Kaljume vahel. Jätku pall, Luka riputab veel, aga Tšumadil seal vahel. Teist palli ei saa ka Kreida endale. Miller. Tagant uuesti läbi. Korra veel Alliku juurde tulles, et tundub, et ta ei lähe ennast niisama seal liigutama sooja tegema, vaid ikkagi on vist teisel poolel mängu sekkumas. Ja siin ülejäänud Flora mehed rahulikult istuvad pingile, siis kui tahetakse lihtsalt kedagi soojas hoida, no ikkagi soomed saadetakse ka peale, nii et võibolla siis kas lihtsalt soojas hoida või tavaliselt käiakse vähe suuremate gruppidena kui lihtsalt soojas hoida, aga võibolla see on juba mingid mõtted, sest no, olgem ausalt, see Flora mäng ei ole toiminud. Oliver Papp seal füsioterapeut näitamas, kuidas joosta. Jah, poole lõpuni siin viis minutit, jah. Kui siin mõtted on vahetust osas, siis tasub juba alustada küll soove tegemist. Usk võidab nüüd ohuvõitluse, teine pall tuleb Sappinenile, võtame endale peaga ette. On tal nüüd ruumi ka, Miller. Miller tulemas, vasakuläärel on siin Javski ootamas, Sappinen tuleb ise paremalt, saab Sappinen selle palli ka, jõuab kasti ka Sappinen. Ikka on kasti, see tuleb sealt veel, aga riputab selle palli täpselt Valneri kätte. Ja Valner ka igaks juhuks kokku vennast, Sappinen luurab veel seal natukene selja taga, aga läheb mäng edasi. Jah, seal väga, väga hästi sai käed taha Valner sellele Sappineni tõstele. Publikult tuli samasugune emotsioon, nagu oleks värav löödud Kalevi poolt. Tõesti, publik elab ka väga, väga igelesti siin mängul kaasa, et ükskõik kummal pool siin asju juhtub, Kalevi kasuks need häält teevad. Nüüd kuus kõppab pallist mööda, ajutab jälle käsi seal, ega seal väga midagi olnud ja nüüd Anier jõuab enne pürgi pallini. Hästi seal kehaga ka töötab, aga nüüd lähevad sammud sassi ja pürg. Liputab jälle ette peale jooksule, aga no, seda kontrollib juba ka Valner isiklikult. Ja nüüd lõi selle palli jalalt läbi. Miller. Kukub nüüd, aga ei ole seal midagi. Mängi edasi. Kukva. Javski. Tamberg jätab nüüd väga palju ruumi talle. Vist tasus jätta ka, sest kui nii palju ruumi annad, siis siin Javski tunneb ennast mugavalt ja riputab selle tsenderluse kuskile mööda. Just tahtsin öelda, et ei tasu jätta nii palju ruumi, aga tundub, et praegu tasus, et tegelikult jah, siin Javskile ruumi jätta on ootlik, et ta võib sealt jah, minna tsenderluse peale või ise sisse tulla ja astub mööda väga, väga kergelt. Meestest see Sappineni minek saab hästi mööda siit ja otsib seda söötu, aga oleks pidanud vist panema teravalt. Mehed ootasid seal Miller ja Poom olid esiposti juures. Pani siin varba alla ja tahtis taha postis panna, aga Valneri näpud taga palli. Kreida otsis söötu vasakule, aga Suvinem oli jalaga vahel. Kussar. Kürg. Ja Kuskas leiab käiku ette poole. Leiab Luka. Ja Luka nüüd eksib sööduga ja Anier on sealt minemas. Ja tuleb nüüd riima hirmsooga, aga võtab ka musta puute. Ja Pürg praegu lapib, aga no Lukalt ikkagi päris robustne eksimus. Ja nüüd teisel pool kohe Sappinen minemas, nüüd ka vasakult äärpidi. Markus Allas tal vastas ja Markus Allas töötab selle palli selle jala pealt ära. Nüüd Sappinen võitleb edasi ja Ivkic, kes on ka ikkagi Sloveeniast tulnud, näitab
Zappinile, kes on ju ka Sloveenias mänginud, kuidas jalgpalli mängitakse. Dominik Ivkin suurepärane esimene poole, ei ole midagi öelda. Jah, tõesti, väga, väga, väga hea võitlus tema poolt ja üldse Kalevi poolt. Siin meheldavad paksu ka, et hästi tehtud. Zappinile puhtalt jala pealt, hops võeti pall ära enne löögil minekut. Zappinile muidugi hirmsasti võitab ise ka seal palle tagasi. Aga Ivkin on, on ikkagi jah, suurem ja tugevam täna olnud ja läks sealt oma teed. Kaks minutit oma poole lõpuni, väga suuri seisak, kui teile on. Ja noh, Tanel Tambri leidnud palle ka, millega mängima hakkate. Ei tule see palli esimese hooga kätte ka, mitte kunagi, mis siis, et oled profi jalgpallu. Zappinen. Seal käib korraks murul maas ja siis Kaljuma käib ka veel murul maas. Vabandust oli see Anier see. Ja ei ole Kalevi toetajad üldse rahu selle otsusega. Jaanovis näitab ka, et natukene valest kohast selle palju mäng panitab poisilt. Floran on ikka väga kiire. Ja. Siin poole lõpus tahad veel midagi ohtliku luua. Ja praegu nüüd käepärast ja statistikat kohe ei ole, aga on neid mäng üldse olnud, kus Flora on esimese poole kaotanud selle ajal. Riietusruumi kaotuseks preemiumiigas. Võibolla tarkmees arvuti ütleks, aga kuna siin staadionil vihmane, siis arvuti on ka juba vihmaest peitu pandud, nii et eks siis teadjamad mehed oskavad öelda. Ja võibolla kui see info jõuab ühel hetkel meie, nii siis ütleme ka. Valler nüüd. See suunas, aga nüüd Reima seal uuesti vahel ja Reima ka ikkagi ründava poolkaitsega kohal on ikkagi noh, mees üle Brahini. Pall jääb Kalevile. Ja Juma Till ka võttis praegu palli põsilt palli ja siis täitas ka, et Anne mulle vähe rahulikumalt see pall. Rahulikult. Ja üks minut on juurde tulemas ka. Sellel poole ajal pole väga palju seisakud olnud. Siis on veel siit vaja minna. Sinjavski. Vasakäär on see, mis on Flora toiminud, aga need löögid ei leia seda kohta, kuna peaksid minema. Ja Tanel Tamberg jälle ees. Ja, Kalev, mehed on hästi leidunud need kohad, kuhu ennast ette sättida ja need söödud löögid väga rasked sealt läbi lähed täna. Ja selles, et ei saa öelda, et ju ongi Kalev mingit bussi oleks täna parkinud. Kaugel sellest, et need on ikkagi väga selline hoogne sõiduauto täna väljaku peale. Ja. Aga täpselt õige suurus. Ja kindlasti, jah. Et on olnud nad aktsioonis ka seal Flora väraval piisavalt palju täna. Ja 20 sekundit suurus järgus veel, nii et usun Valner suudab selle aja sealt välja küll veel võtta. Valner on vaja putsaga koputada ja siis Anieri poole seda pall võiks minna, aga vilistabki Joonas Jaanovit selle esimese poole lõppenuks, nii et Tallinna Kalev preemiumiiga 10. meeskond läheb preemiumiiga 20. voorus liietusruumi FC Flora valitseva meistri ja tabeli liidri vastu 1-0 eduseisus, aga vist on öelda teenitud, Margus? Jah, võib küll öelda teenitud, sest Kalev alustas mängu väga, väga hirmse tahtmisega ja kuidagi nad röövisid Florat selle mängu isu ära ja Flora tegelikult ei leidnudki väga head rütmi selle esim poolel siia mängu tagasi sisse tulla. Kas see on siis nüüd see Flora selline võibolla eksperimentaalne koosseis täna, palju uusi nägusid pole kokku mängit või milles see on, aga Kalevil praegu esim poolel tõesti tuli hästi välja ja siin see värav ka veel 1-0 teenitud nad juhivad ja saavad nüüd 15 minutit hinge tõmmata ja Floral siis samamoodi 15 minutit aega, et asju hakata parandama. Ja tõenäoliselt, et seal Flora riietusruumis läheb praegu kõvemaks andmiseks, aga seni vaatame, kuidas teised mehed agu annavad, nii et teeme siit ka väikese pausi ja vaadake lõbusaid asju siit vahepealt ekraani pealt ja siis oleme tagasi, kui teine poolega on algamas. Tunnen, kuidas iga järgnev südamelöök on eelmisele lähemal. Soontes torm läbi just kui raju meri. Jalad ei puuduta maad, kuid seisan kindlalt paigal. Ei ole muud kui see hetk, siin ja praegu. Kuni voolab siis alati, tõmme hingama. See ongi see tunne, kui elus on maitset.
Alekok Premium. Alkoholivaba. Coolbet. Aus ja eestimaine. Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Rami Rendist. Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Kaks tuletab meelde. Väljas liikumine muudab inimesed rõõmsaks. Jaluta. Hinga värsket õhku. Inspireeri end. Tõsta oma dopamiini taset ja oma energiat. Hakka ise enda bossiks. Murra rutiinist välja kiireima internetiga, mida leidub 99% hapnikus üle Eesti. Tele2. Suured asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. 29 LED-ekraani üle Eesti. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Meiega koos alati nähtav. On jõudnud välismaa seikluste järel tagasi sünnilinna. Just Järvamaalt alustas ta oma spordimehe teekonda, mis pole kindlasti veel lõpusirgele jõudnud. Perekondlikud eeskujud, mitmelt alalt saadud hea põhi
Just nii on Lutsust sirgunud mees, kellel Eesti rahvuskoondises tänaseks kirjas juba üle 40 mängu. Isa ja isa vennad, et onud mul samuti tegelesid mingil määral jalgpalli mängimisega, et eks see sealt see pisik tuli ka minuni. Isa sul oli värava vaht, et ise oled ka kindeid käes hoidnud küll. Jah, et isa oli värava vaht. Ise alustasin samamoodi väravahin, et ma arvan, eks ma algul üritasin isa jälgedes minna, et aasta aega ma sain seda proovida ja seda läksin väljakule. Seal meeldis ka, et arvan, et treenerid tahtsid ka proovida, et kuidas ma väljakul samuti hakkama saan. Et, ja lõppkokkuvõttes jäin siis platsimängijaks. Kui praegu Paide eest peaks kindlad kätte tõmbama postide vahele minema, siis usud, et saaksid hakkama? Jaa, kui olukord nõuab, siis ikka läheksin ja annaksin endast parima. Sa oled nii-öelda veel sellest põlvkonnast, kes noorena jõudis teha ka muud peale ühe ala. Et oled see spordipoiss olnud eluaeg mitte ainult jalgpalli mõttes, vaid ka teinud muid asju? Kindlasti jah. Et Paides erinevaid spordialasid olen saanud proovida noorena. Et seal karate ujumistrennis käisin ja korvpalliga vist ainukesena ei tegelenud. Aga suurem rõhk oli noorena kerge jõustikul, et seal sai käia Järvamaa meistrivõistlustel ja ma arvan, et kerge jõustik just andis sellise põhja, kus sain tegeleda ka selliste aladega, mida võib-olla jalgpallitrennis nagu ei arenda. Et kindlasti ma usun, et kerge jõustik pigem tuli kasuks kui kahjuks. Mis su lemmikalad või paremad alad olid kergejõustikus? Olid sa jooksumees, hüpetamees? Ma tegin rohkem seda mitme võistlust, ma arvan. Et seal oli jooks ja hüpped olid tugevad alad. Võib-olla kõrgus nii hea ei olnud, aga samuti ka heitealasid, et seal oli kettaide ja odavise. Et neid on saadud proovida. Et ma arvan, et täitsa ätta ei jäänud, et need olid ikka korralikud. Millal su jaoks see teadmine tuli, et jalgpall on selline asi, millega võiks nagu päriselt ka pikalt tegeleda ja millest võiks karjäär saada? See tuli, ma arvan, põhikooli lõpus, et kuna ka aasta varem oli tehti nagu Tallinnasse jalgpallikallakuga kool, et sai siia tulla kooli ja jalgpalliga tegelema, et ma arvan, sealt see tuli, et oli võimalus, Viktor Mets käis meiega rääkimas ja vanematega siis läbi rääkides otsustasin, et kui ma tahan sellega tegeleda jalgpalli mängimisega, siis ma arvan, et see on ainuõige valik. Et, ja, et peale põhikooli tulin Tallinnasse ja siin see kõik jätkus. Kas see noore poisina Tallinnasse tulek, see oli ka selline mehistumisaeg? Pidid ise hakkama saama ikkagi? No kindlasti jah. Et, ma mäletan seda kui üksinda hakkama saamist. Et selles mõttes me küll kõik elasime ühikas sõpruse puiestel. Et, seal olid ka teised jalgpallipoisid, aga jah. Eks ta selline omamoodi kogemus oli. Et, aga kui nüüd tagasi vaadata, et ega ma seda millegi muu vastu ei vahetaks. Et, igav ei olnud ilmselt. Ja seda kindlasti, et kõik koos seal. Et, palju lugusid, mida hiljem edasi rääkida ei tahaks. No, võib-olla mitte seda, aga eks seal jah. Eks seal mingid asju ikka juhtus muidugi. 2013. aastal jõudis Luts esimese välislepinguni, kui siirdus Florast Rootsi Norrköpingu ridadesse. Algul sujus kõik kenasti, siis tuli aga kimbutama vigastus. Luts naasis Eestisse, kuid enam mitte Flora, vaid Levadia ridadesse. Tunnen, kuidas iga järgnev südamelöök on eelmisele lähemal. Soontes torm läbi just kui raju meri. Jalad ei puuduta maad, kuid seisan kindlalt paigal. Ei ole muud kui see hetk, siin ja praegu. Kuni! See ongi see tunne, kui elus on maitset.
Alekok Premium. Alkoholivaba. Coolbet. Aus ja eestimaine. Me mängu käima. Rendiseadmed Rami Rendist. Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Tele2 tuletab meelde, väljas liikumine muudab inimesed rõõmsaks. Jaluta, hinga värsket õhku, inspireeri end, tõsta oma dopamiini taset ja oma energiat. Hakka ise enda bossiks. Murra rutiinist välja kiireima internetiga, mida leidub 99% hapnikus üle Eesti. Tele2. Suured asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. 29 LED-ekraani üle Eesti. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Meiega koos alati nähtav. Tervitused taas. Teile siit Kadrioru staadionilt. Ja midagi on meil siin vist heliga juhtunud. Loodetavasti teie meid kuulete. Aga igatahes teine poolaeg on algamas. Ja igaks juhuks vist teeme väikese testi ka veel, kas on meid kuulda, sest praegu me ise ennast ei kuule. Ja teine poolaeg on alanud. Ja teine poolega on alanud siis sedasi ja on vahepeal kuuldanud, et teie meid kuulete, nii et selles mõttes on kõik hästi. Meie ainult ise ennast ei kuule, nüüd kuuleme ise ennast ka, nii et nüüd läksid asjad paremaks. Aga poolajal siis üks vahetus ka. Flora selle vahetuse tegi teisele poolajal siis nende esimene vahetus selline, et Rauno Alliku mängu toodi ja Markus Poom välja vahetati, nii et Martin Miller liikus siis paremalt äärelt keskele ja Rauno Alliku, kes on praegu kohega valliga, peab siit seda Florat pääsma tulema! Vot see on vahetus! Rauno Alliku saab selle palli juba riputada ja Martin Miller, kes siis äärelt liikus keskele, on kohe vaba ja kohe lööb selle palli peaga võrku. No see on hea tõesti treeneri väga hea töö, et ta nägi ära selle, kus on siis nii-öelda Floral vaja värskust ja tõi Alliku sisse, kes siis tõesti suurepärast seal äärelt läbi murdis ja Milleri, kes siit nüüd kohe keskelt jooks alustab sinna taha posti juurde, väga pikalt saab minna ja täiesti vabaks ta jääb ja siin ei ole Valneril ka midagi teha, temast ilusti suunab palli mööda ja teise poole algus külm tuss Kalevile, seis on 1-1. Ja, nüüd läheb mänguks.
Aga põnev algus kohe siia teisele poolele, kui esimene poole, kes Kalev tuli siit Dmitris Kalašnikovsi käe all väga hoogsa mänguga ja hästi mängisid. Tõesti töötas nende plaanist kõik ja Flora jaoks ei töötanud sisuliselt mitte midagi. Siis nüüd siin teiseks pooleks Jürgen Enn teeb ühe vahetuse ja ühe taktikalise muudatuse veel juurde ja kohe on tulemus käes üks tablool, aga ja no näete ka, Jürgen Enn siin juba natuke vähe rõõmsama moega, et on pingi peal istum täitsa läinud, et enam ei pea kükkita või, et väike progress on toimunud, aga käime siis üle siin teise poole alguses, põlema võistkonna koosseisud ka, siis on pilt selge, mis väljaku toimub, Kalevil väravas, Karl-Andre Valden, kaitseliin paremalt, Tanel Tamberg, Markus Allast ja Dominik Kimkits ja Algen Tšumadilli kontrolli poolkaitsja. Marek Kaljumeht ja kõrval Ratsander Suvinem, siis Floras laenul olev tavapärane keskkaitse tegemas siis oma treenuliga debüüti keskpoolkaitses. Nende ees Reinhard Treima, number 10 positsioonil paremal äärel Danil Sečugov, vasakul äärel Murat Veliev ja rünnakul Hannes Anier. Ja Floral väravas siis Kristjan Lappa kaitselin paremalt, täna Kristo Hussar, Hendrik Pürg, Märten Kuusk, Marko Luka keskpoolkaitses Vladislav Kreida. Nüüd siis Martin Miller ja Henri Välja paremal äärel nüüd värske mehena Rauno Alliku vasakul Lasi Sinjavski ja tippuründes Rauno Sappinen. Ja tundub, et see värav on natukene ka Kalevi. Natukene rivist ikkagi välja löönud, ei osanud nad oodata, et see teine poolaga ei jõua veel minutitki käia, kui juba sahiseb. Et selles mõttes tulid nad väga hea hingamisega mängu alguses peale, aga nüüd praegu see üks viigivärav on natukene ka nende hooksust tundub, et kärpinud. No kindlasti jah, keegi ei oota seda, et tulevad platsile kohe 45 sekundit hiljem, seal on üks värav löödud tagasi. Et nüüd on Kalevil jah, natuke see keerulisem, et peavad uuesti siia mängu ennast sisse saama. Lõi neile kindlasti selle plaani segamini, aga nüüd see poolaeg on Kalevil tuul tagant ja saavad võibolla nemad rohkem seda pikka proovida siin ette viia. Ja nüüd Vlasi Sinjavski siit vasakult äärelt. Otsib ette poole Millerit, kes on väga aktiivselt siin tulnud ja tuleb veel, nii et tundub, et kui Reinhard Reima keskele liigutamine on lüke, mis tõi Kalevi mängu täna aktiivsus, siis Martin Milleri paremalt keskele toomine on samasuguse efektiga olnud. Parema äärel Miller seal jooksis nende pikkade diagonaalsöötad peale, mis talle üldiselt kohale ei jõudnud ja nüüd keskele on küll kohe hoopis aktiivsem. Ja praegu ka väga hea terav pall sinna täpselt Sappineni suunas, aga Valner oli valmis. Praegu oli valmis ka Kristjan Lappa juba teisel pool. Reinsard Reimat sõiduga otsiti. Nii, vanameister Vassiljev on ka sooja tegema läinud. Ja seal Markus Soomet samuti. Tema juba pikem dressi ära võtnud, et võiks oodata, et on tema siis äkki varem tulemas. Ja arvutasime siin juba vaheajal, kas Soomest tuleb ka kohe või tuleb ainult Alliku. Praegu veel Soomest peale ei saanud ja nüüd on ilmselt Jürgen Ennil ka natukene rohkem aega need asjad peale mõelda, sest enam ei ole kaotusseisu, aga nii palju on ka siin vaheaja jooksul Lille, vabandust, Kadriorus muutunud, et Viivma on hakkanud oluliselt rohkem sadama kui esimesel poolajal. Ja eks seda näete siin natukene ka telepildist kaameras tuulega see Viivm täpselt sajab, aga see tähendab ainult seda, et mäng peaks muutuma veel kiiremaks ja kõiksugused põrked ja väikesed lutsukesed võivad siin ainult vürts juurde lisada. Siin jah, Tamberg tõmbas Sinjavski päris pahas kohas maha. Kohtunik andis talle nii-öelda suuliselt viimase hoiatuse, et järgmine olukord on juba tal kaart, aga nüüd on siin tõesti Flora kasutada päris heast kohast karistujak. Võiks välja olla see mees, kes siit ka otse proovib. Ja siis ka Kreida on sellise näoga, et tahaks isegi otse proovida, aga praegu mehed siin natukene juttu ajavad ja kaks meest siis Kalevi poolt müüris, Sečugov ja Veliev. Vaata, mis välja mõeldakse, et Kreida ise lööb! Oi, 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 oi! Kreida võis lüüa küll, sest kui nii hästi keerutad, siis oled kõva mees Vladislav. Kreida lööb siit ära ja FC Flora on teisel poole ajal 6 minutiga muutnud 0-1 kaotusseisu, 2-1 eduseisuks. Mis jutud seal on poolel olnud siis, et
et selliselt on nüüd Flora tulnud täiesti teise meeskonnana välja, et kõik tundub, et õnnestub neil, et kui siin Kreida juba paneb karistatud lööke päris terava nurgalt üsna ristnurka, et super sooritus tema poolt ja Flora ja 2-1 on ees, vaatame siit kordust. Jutustavad seal kõvasti, et kes lööma läheb. No, Kreida pidi moosima, aga moosis ära ja hästi moosis ja välja ilmselt ka nüüd ei pahanud üldse, et selle löögi jättis. No välja juba ju poole löögi ajal hakkas aplodeerima, ta nägi kohe, et see sisse läheb, et tema ka kõva karistuslöökide spetsialist on. Ja nüüd läheb Kalevil veel raskemaks. Ja 53. minut ja tõesti see eduseis on muutunud kaotusseisuks ja Flora on täiesti teisest puust. Esimesel poolel olid nad mannetud, nagu noh, ma ei tea, mõni keskpärane jalgpallivõistkond Eesti mõistes. Nüüd on nad vähemalt Eesti mõistes head jalgpalli näitamas siin nende minutite jooksul. Ja no tõesti Jürgen Henn on vaheajal kietusruumis ikka töö korralikult ära teinud ilmselt. Mõni kogenud mängija ka seal natukene kärkima on pidanud, sellepärast, et praegu see, kuidas Flora nüüd mängib, see on ikkagi väheke teine mäng. Jah, 7 minutit, 2 väravat, kaotuseisust on välja tuldud. Nüüd juba saab hakata Flora asju kontrollima. Ja Kalev peab hakkama mõtlema, kuidas see mängu tagasi tulla. Ja Kalev sai pool tunnikest mängida eduseisu. Eks see mängu alguses oli ka viigiseis, aga kaotusseisus nad siis tõesti esmakordselt ja nüüd on huvitav näha, et kuidas sellele reageeritakse, et kas uuesti krutitakse see aktiivsus ja agressiivsus üles või kuidagi lähenetakse natukene rahulikumalt, seda saab olema huvitav jälgida praegu, kuidas Kreida nüüd peapuude ei olnud nii täpne, kui oli enne jalge. Ja vaatame, et palju Kalev jättis siis nii-öelda oma neid jõude siia esimese poolel väljakule, et kas nad teisel poolel suudavad neid ohtlik olukord luua, aga nüüd praegu siit Anier on jõudnud pallin ja siiski mitte. Jääb pall ikkagi Florale ja no, nüüd on see mäng vähemalt oma olemuselt selle väljaku peal ka juba võtmas no, sellist tavapärast Kalev-Flora duelli möötu, kus käivad asjad rahulikult, aga loodame tõesti kohtumise jälgimise huvides, et siin see intensiivsus tuleb tagasi ja et Kalev suudab pakkuda sama värset duelli nagu esimesel poolel, sest siis tõesti mänguliselt vaatati isegi oldi Florast üle ja nüüd Marko Luka hindab valesti palli lendu. No Kalevi peatreener Dimitris Kalasnikov pole oma energiat seal platsi järjest kaotanud, et kindlasti ergutab oma meeskonda ja siin mingit nippe ja mõtteid edasi annab, et kuidas siit nüüd välja tulla. Ja Hussar. Hästi siin petab ära. 18 aastane tegi teisele 18 aastasele, nii et tolmas. Keskväljal viga ka ja Kaljume ei ole üldse rahul ja Sappinen seal kiirelt röövis käest palli, pani maha ja pani mängu ka, aga näitab Jaanovits natuke vale koha pealt. Nii et, Jah, Kaljumel on siin kollane kaart ka all. Väga palju ja väga paljust ei tohi siin jutustada kohtunikuga. Siin hästi siin saatis sellise never ending sliding tackle oli seal tulemas. Jah, siin oleme näinud, kuidas Serhe Raamased ja muud mehed libistavad lõpmatuseni. On YouTubes päris pikas klipid selle kohta. Ma ei tea, kas päris 20 tundi saad vaadata, aga 10 minutit saad kindlasti vaadata, kuidas mängiga libistab. Kui meil siin osavaid videolõikeid on ja kahtlemata kas või Jalgpalliliidus Premiumi osakonnas neid on, et siis miks mitte. Lõpusalt vähe pole ka. Ainest on. Jah, nüüd Kalev saab tulla, Anier hästi keerab maha. Hästi läheb kolme mehe vahelt läbi ja läheb juba kasti ka ja seal tuleb terav senderduus, aga seal olid väikesed rikoshetid vahel ja juba Bussar selle palli ära päästa enne kui ta läheks nurgalöögiks. Üks juba till. Otsib püssööduga, aga Märten Kuusk on seal kõige kõrgemal.
ja noh, kui Kaljumäe siin tegelikult juba ju sai kollase kaardi, siis Kaljumäe kollane kaart tähendab ka seda, et ta teeb järgmine mängu vahele. Tartu Tammeka vastu tema siis väljakul joosta ei saa, Tallinna Kalev kapten, nii et tänases mängus siis just kõik, kuidas see lõpeb, järgmises mängus ka juba kahjud kaasas. Ja ohutsoonis on veel Kalevi poolet juga John Dill ja Töömaal. Ta Pavel Töömaal siis täna pingi peal. Ütleks isegi üllatuslikult, aga selline otsus on tehtud. Ja Flora poole pealt peab kollast kaarti täna vältima Märten Kuusk. Tema muidu ei saaks mängida järgmises voorus Paide vastu. Suur-suur mäng tulemas. Hetke seisul siis Paide ja Premium liiga tabelis ka. Flora järel kohe teisel kohal, siis see punktivahe on seal päris suur. Aga ongi oluline mäng Paide jaoks. Siin Javski proovib, aga lõõb takerdub kaitsetesse. Reida. Türg. Javski. Tuleb keskele. Leia teed väravani ja viib tsendertusega palli enda väljaku poolele sisuliselt. Ustar seal. Aga vähemalt seekord oli pall täpne, et esimese poolel pikad pallid läksid tihti lugu auti. Praegu on Flora suutnud neid vigu vältida. Seal selga lõgutakse natuke Sappeneni. Pall jääb Kalevile ja Jumadil nüüd ka praeguses seisus ikkagi väga palju ei kiirusta. Otsib pikemalt söötu Veliievi peale. Tuleb ka pikendus, aga pikendus tuleb Millerile, kellest elja tagant tuleb välja keegi muu kui Reinhard Reimar. Allast nüüd ka vähe pikemalt söötu. Anierile otsib seal kuusega võitluses ja nüüd Lukas ekkub ka sinna Sotšugovi eest. Ja Lapa lööb ja tavab palja hästi ka. See jääb ka väljakule. Tamberg jõu võitluses kõige kõrgemal. Allast nüüd lükkab ette poole Sotšugov. Anieri, aga Anieri oli vastu tulnud, nii et seda palli võimatu omaks võtta. Ja Flora saab rahulikult jälle tulema hakata. Kusser ka tagant uuesti läbi ja nüüd kui Kalev on ikkagi madalamale langenud, siis on Flora lust seda palli seal taga kõigutada. Ja kui esim poolek oli seda kätelajutamist Flora poolt palju, et tagant ei leidnud neid käike, siis nüüd nad, ma arvan, hea meelega seal lükkavad. Aga Miller. Ja Miller seal hästi teeb ja nüüd on Ivkis mängust väljas, aga ei lähe see pallisse. Ja Ivkis, keda esimesel poolel kiitseme kõvasti, jäi nüüd Milleriga ätta. Ja Miller seal proovis mitu korda seda palli omale ette viia. Lõpuks sai löögil ka, aga Valner oli tasemel ja nüüd Lukalt. Senderlus ja Aliku jätkab ja pall. Jäi mängu, Sotšugov lööb veel vastu Luka jalga ja nüüd läheb pall auti, aga Milleril suurepärane võimalus siit kolmas lüüa oli. Ja nüüd oli see pikk sööt väga hästi leidis Milleri, kuigi Miller seda kohe kätte ei saanud, aga siin Allas pani kanna kätte talle. Võitas selle olukorra endal tagasi ja tegi väga hea tõrje siin Valner. Ja Luka siin õhuvõitluses kõige kõrgemal. Manier. Võib korraks palli vähe tagasi. Pikk pall Valnerilt siia vasakule. Kusser seal kõige kõrgemal. Alliku nüüd. Ühe väravasöödu juba täna annud. Päris kiire väravasöödu. Vahetuses sekkumise järel umbes 45 sekundiga. Ja Kusser ka siis siin suures pildis. On täitsa okeist mänginud tänases oma Premium liiga alkoosseisu debüüdis kokku siis teine mäng Eesti kõrgliigas seal 18-aastasel Tabasalu kasvandikul. 60 minutit mängitud, tund aega täis, Floral 2-1 eduseis ja Kalevil siis pool tundi aega, et seda seisu paremaks muuta. Ja tõesti, noh, ei ole praegu siin teisel poolel seda esimese kolmveerand tunni mängupilti näha saanud, siis mängis Kalev ikka väga hästi. Aga praegu nüüd siin teisel poolel on Flora selle eduseisu kindlustamise järel selles mõttes ohjad enda kätte võtnud, aga ise väga ohtlikuks pole ka muututud. Ehk siis selline
ja natuke siuke kassiire mäng, et Flora ei ole ikkagi oma mängu suutnud peale suruda, aga väravad on käes, nii et selles mõttes jah, Flora saab rahulikult siin mitte kiirustades omi asju teha. No ongi see kiire värav seal ajas need asjad Kalevi jaoks siis segamini ja Flora jaoks siis läksid need asjad rahulikumaks ja teine värav võttis pinged üldse maha, et nüüd on Floral jah kiiret pole kuugi ja Kalev peab otsima nüüd kuidas leida neid käike teha see 1-2-3 ootikud rünnakud, mis esimest poolel olid neil väga head. Kuusk. Luka. Miller. Suvinem teda taga ajamas. Ja nüüd on Flora keskväljal ka natuke rohkem seda liikumist. Kas või see sama, et Miller siin ka küsib alla, ei ole ainult Kreida. Ja selle abil ka kohe see sööd liikumise. Allik on nüüd kastis ja ei löö ära Sappinen. Ei löö ära, sest Sein nimega Karl-Andre Valler on seal ees. Ja jääb praegu veel siis Flora ründaja hooaja 20. Värav sündimata. No Alliku teravus on ikka väga head praegu. Et see oli jah, väga hästi mängitud ja Valneri tegi ennast nii suureks seal Sappineni löögi ette. Ja päästis, no ma arvan, et kolmas värav juba nagu tapaks selle mängu täitsa ära, et siis Kalevil on sealt raske tulla välja. Siin Avski nüüd madalpaila allast vahel ja see Tšuga. Suvinem, Kaljumäe. Saab ka Kalev rahulikult väikse sööduga tagant välja tulla. Meliev. Ja on teda ründefaasis täna väga palju näha olnud. Näeme veel kordust. Jah, jookseb siin. Üle väga hästi ja saab suunata Sappinen, aga Valner on täpselt ees. Ja eks Valner on olnud selle hooajal Kalevi üks suuremaid alustalasid väga palju tõrjeid pidanud tegema, aga tihti peale pole nendes tõrjetes ka kasu olnud selles mõttes, et nii palju on, et seis pole hullemaks läinud, aga kaotusi pole suutnud ära hoida, sest neid eksimusi on lihtsalt kaitsefaasis nii palju ette tulnud, et kõike ei jõua ka ära võtta. Alliku nüüd otsib veel sealt Millerit, aga seal on allast vahel. Ja teeb puute enne, kui jõuab Palline Valner. Ja nüüd siis Alliku on seal maha jäänud ja tundub, et ka see olukord tagasi toovoodi kohtuniku poolt. Natukene seal lonkab ka Pärnust pärit mees. Jah, siin kollas karti vist kellelegi ei näidata, aga kohtunik selle olukorra tagasi tõi, et ohtlikult seal peale Allikult sõnderdust sisse mindi. Ja veel jääb seal natukene juba säärt ka venitamas, nii et eks see on see esimese poole aktiivne mäng realiseerubki sellega, et Premium Liigas 65. Minut ja vaikselt hakkab tunda andma, et oled täna jooksnud küll juba. Nüüd välja läheb üldse palli juurest ja rätab kohe Kreidale. Siin vist saadi hierarhia paika. Ja toob sealt Miller palli veel ka väravale. Tundus juba, et on see pall pikaks minemas, aga Miller jõudis sealt veel ära kangutada selle löögi värava peale ja Valner püüdis ka ja nüüd avab Tšumadillile. Tšumadill püstsööd nüüd veel Iievili jooksu peale. Ussari vastu. On seda Kreida on sinna. Ja Iievi läheb mööda. Tuleb sendardus ka! Ja ei lähe see pall sisse. Reinhard Reima seal kõige kõrgemal oli ja sai palli suunata, aga Kristjan Lappa oli praegu tasemel. No need on need Kalevi võimalused, väga hästi mängitud sealt äärevalt senderdus kasti ja ei jäänud palju puudu, et oleks saanud Reima seal korralikult suunata seda palli Flora värav suunas. Aga praegu 2-1 jäid püsima. Jah, väga hea moment oli ka Kalevil vahedus ja Kalev on olnud täna isukas, nüüd näeme kordusest ka. Jah, hea pall ja seal Luka päästab või saab Reima natuke suunata, aga kuidagi on nii tasakaalust väljas, et ei saa seda jõudu taha. Jah, seal käib kahe pea pörkes see pall ja siis Lapa juba nopib. Ja vihmasadu ka Kadriorus üha hooksam ja tuul üha jahedam. Aga tribüünil veel Flora fännide laul kaigub. Ja
siin Florale. Luka. Siile ka kiiremaid liigutusi tegemas. Ehkki siin saab selline 20 minutit täna platsil ka toimetada. No ja, et veel enesekindlust pärast seda koondise pausi veel kõrgemale ajada, et ikkagi euromäng tulemas ja tunnetust on vaja ja nii ja naa. Ja Vassiljev praegu vesti maha võtab. Ja kas võtab ka kileka maha? Tundub, et pigem võtab, jah? Nii et Vassiljev tulemas, samal ajal on ka Rauno Alliku väljaku peal tulemas ja leiab sealt praegu Tšumadilli jala. Ja nüüd Veliiev üritab minna. Ja tehakse viga sealt Hussari poolt. Aga jah, siis Konstantin Vassiljev viimaseks paari kümneks minutiks ja eeldatavasti see vahetus on küll Hendri välja ja siis Konstantin Vassiljev sisse, et on väljaga pildist välja läinud, kui niimoodi öelda. Jah, on küll, et ja praegu numbrite pealt juba tabloo pealt ja juba paistab ka, et kui seal kohtunikule see tabloo anti, et välja number 23 on seal siis kes on platsit ära tulemas. Siidel tema asemel siis kohe sekkub. Ja noh, kindlasti fantasy mängijate jaoks selles mõttes no ei tea, kas siis hea või halb uudis, et Vassiljev siis vähemalt ühe punkti eeldatavasti toob oma, aga mänguminutite pealt ja saab siis näha, kas suudab ka midagi lisaks teha, et veel punkti juurde tuua alati. Kui selline populaarne fantasy valik välja jääb ja vahetusest sekkub, siis tihti peale seda väga ei armastata, sest tavaliselt vahetusest mängijad väga palju ei jõua korda saata, aga saame näha, mida suudab Vassiljev. Igatahes 69 minutil Henri välja ja Konstantin Vassiljev sisse. Ja vanameister legend on nüüd tulemas ja hakkab siin need vägesid juhtima, et näitab ka, poisid paneme käima selle asja ja kindlasti ja euromängu silmas pidades ta tahab nüüd minutid ja tahab nüüd puutid saada ja see on talle väga vajalik. Esimene puude olemas. Resultatiivne, eks siis täpne sööd selles mõttes. Nüüd otsib ka tõste, jõuab ka see kohale, nii et 2-2 praegu Vassiljev. Oi, mida teeb Miller seal! Kanna tagasid edasi läbi. No ilmselt nägi ka videost, et koondise trennis tehti sellist harjutust ja proovis nüüd ise ka, tuli välja küll. Nii et Karel Oolaid, kui näed, siis see element on selge. Väga hästi tuli välja ja siit Flora võtab endale ka nurga löögi, Vassiljev seda andma läheb. Vassiljev siis oma kolmandat puudet tegema, kolmandat söötu andma läheb. Vaata, kas see on ka resultatiivne? Leiab sealt või ei mitte. Vassiljev. Ei mitte palju seda agumiste tsooni, aga lendab üle Milleri pea, nii et esimene adressaadite sööt ja nüüd on vanameister ka ikkagi näeme, et ikkagi inimene. Ja hopsti! Ja joone peal läpselt veerab see pall ja hästi ikka antud seal Milleri poolt. Martin Miller keskväljale tulekuga teisel pooleal olnud väga särav. Esimesel pooleal jäi kuidagi nagu mängust välja lõigatuks. Nüüd on tulnud ja Anier nüüd suudab selle palli seal Reimale ette lükata ja Greida näitab, et libistas palli. Olevi toetajad ei ole väga rahul, aga ei ole väga valida. Otsus on tehtud. Vassiljev vasakuga diagonaal Allikule täpselt jala peale. Allikule läheb keskele, otsib seal veel, aga leiab allasti. Valjume nüüd Reima. On ruumi natukene joosta ja Greida tuleb oma spaagega ja Greida on ka sellest väravast ikka enesekindlust juurde saanud. No, täiesti muutunud mees on ja et esimene poolel võeti temalt selliselt pallid ära, nüüd on ta teeb ise seal paari meetrise spaage ja võtab need pallid tagasi, et tõesti ja nagu 180 kraadi on pöördunud see Flora mänge teisel poolel. Ja eks saab pärast uurida, mis seal riietusruumis korda saadeti. Praegu Tšumadil siin võitlemas ja Veliiev hoiab palli mängus. Ja läheb sealt veel Allikut ette võtma ja läheb mööda ka. Anier tuleb aitab ka natukene, nüüd Anier proovib ise kahe mehe vahelt. Sealt läbi ei läinud Vassiljev. Ja Alliku natuke rahustab. Tagant keskkaitsjad kaudu läbi. Ja täna siis Flora keskkaitsjad jäävad ilma nulli mängust. Ei ole selles mõttes Flora kaitse võibolla jah.
liiga eeskujulik alati olnud, et võidetakse küll ja hetkel liigutakse oma 18. võidu suunas, ainult üks kaotus on ju saadud liigas. Aga on ikka endal ka natukene lastud. Ja mitte küll palju, hetkel 14 väravat. Aga midagi ta on ja sealt tuleb veel Milleri katse leida ristnurk ja oma teine värav, aga natukene üle lendab. Polnud paha üritus, jah. Siin Sinjavski pani seda palli kasti, tuli tagasi ja siis mängis uuesti Milleri välja, kes otsustas minna löögile. Et tõusid see pall ja liiga palju üle värava, aga löögi tugevus oli täiesti hea. Ja samas sai ju näha ka siin alles mõned ajad tagasi siin samas väljakul Leegioniga mängus, kus Miller lõi kaugelt peale, lõi ristnurka. Nüüd oli Preima siit, tema löök takerdub kaitsetesse. Ja võtab siin nüüd Lukale, teeb hästi teeb ära Lukale. Ja tuleb veel madal pall, aga Kreida nüüd seal vahel. Ja praegu klaaritakse Sotšugovi põrkest see pall värava löögiks. Aga Kalev sai ka korraks selle natukene aktiivsust ja Lukat lüpsti praegu korralikult. Ja tehti tal ilust ära ja tõesti siin oli ohtlik olukord tekkumis, et Kalev peab neid olukorda natuke paremin ära kasutama, et ikkagi pall jõuaks sinna raamideni löögi näol. Aga praegu Flora kaitsed olid seal tasemel. Siljev toob vasakule, kus on Sinjavski. Esimesel poolel väga aktiivne, teisel poolel natuke vähem pildis olnud. Siljev. Lagant läbi Luka. Miller. Ja tõsta sinna kasti. Vasiljev jätab Sapinenil, aga Allast on vahel. Allast ka täna korraliku mängu teinud. Väga hästi praegu Kreida tunnetas, et sealt on Anier tulemus ja nii-öelda viskus oma kehaga sinna vahele ja meelitas selle vea välja. Tegelikult oli juba suuresti seda palli kaotamise, aga selline mängija kavalus tuli siis esile ja nüüd on Vassiljev sealt palli sättimas ja äkki isegi löögil minemas. Ei, see on vist ikka natuke kauge Vassiljev jaoks. No ei tea, sõber Dima Krulov on selle koha pealt löönud ja löönud elusaime värava. Ja riputab, ja hästi riputab Alliku! Ja veel ei lähe see pall sisse nüüd joone pealt, toob Tanel Tamberg selle palli ära ja Kalev püsib veel elus, aga milline rünnak Floralt, kui pehmelt siin tegutseti? No see oli jah, paperi peal valmis joonistatud vist lahti mäng, et tõesti suurepärane pall Vassiljevalt nii pehmelt Allikule ja Alliku sai seal veel maha võtta ja sätida seda sinna ja Tamberg joone pealt ja üle lükkab. Aga löök nüüd Flora. Vassiljev nüüd esimese tsooni, aga seal omad mehed kokku, Pürg ja Luka. Ei saa sealt lööki värava suunas. Ja Valner nüüd kiirelt avab, sellepärast, et taga on Floral tühjus. Aga ei saada seda palli. Kontrolli alla. Lapa nüüd saab ka pallipuuteid. 15 minutit normaalaegis veel jäänud. Flora 2, Kalev 1. Kõik on võimalik mõlema võistkonna jaoks, aga selge on see, et teisele poole all on Flora väheke paremini mänginud. Ja kindlasti kiired väravad ja nüüd on rahulikult mängu kontrollimas. Ja otsivad kolmandat nüüd läbi Alliku. Kui taas tuleb, sealt veel tuleb ja lööb ise, aga takerdub kaitsetesse. Siljev. Sinjavski. Võsti Vassiljev. Kõrge kaarega. Täpselt jala peale. Rauno Allikule. Vahed pole, kas Vassiljev paneb palju madalalt või kõrgelt. Kohale ta ikkagi kipub jõud. Nüüd karistus lööb ka Florale. Nüüd tundub, kui Konstantin Vassiljev väljakul, siis Vladislav Kreida enam nool juba ei lähe. Jah, ei lähe sinna juurdegi. See Vassiljevi pikk sööta Allikule veel.
Halliku ops ilusti võtab palli maha ka. Müüri kaugus välja mõeldetud, Murad Veli jääb sinna seisma läheb üksinda. Valner kamandab ta paika, Konstantin Vassiljev pallid, aga keskkaitsed viidud kasti Flora poolt. Tendeldub sinna tagumisse tsooni, kui Märten Kuse peale, aga on seal Valner vahel ja saab käed vahele. Pallikastist väljas. Tuleb sealt veel tendeldus. Ja veel seal Sappeneni suunas, aga Valner saab selle palli kontrolli alla. No raskustega saab, pall on libe ja kaks korda siin tal näppude vahel see ära põrkab, aga õnneks läks õnnelikult siis Kalevi jaoks. Proovis Anier edevalt teha pürgil, aga ei saanud ja nüüd natuke vabandab ka kaasast ees, aga nüüd saab siit teisest poolt hoopis Sappineni jooks, nüüd on see mäng korraks vähe lahtisemaks läinud. Sappinen on täna siis värav löömata veel, Sinjavski, aga seal on Tamberg vahel ja nüüd on Šačukovil palju ruumi. Ei ole Kalev veel ka vahetusi teinud, kedagi seal on nüüd vaikselt valmis pannakse. Kalevil täna pingi pealt tuua Danil Korolev, Hugo Palutaja, Markus Vaherna, Ramon Sillama, Sander Dino Franch, Mark Petrov ja Pavel Tõemov. Nii et mehi sealgi. Peimul iga kogemusega ka, arvestatavalt. Seal on Vaherna tulemus. Jah, visuaalselt tundub nii ta on. Siin uuesti see Vassiljev pall, jah, mille... Põrkad kokku Kuuske Valneri ja seal Valner palliga pillab. Ja samas oli täpselt see väravahi ala viie kast, et seal kehas väravahile joosta ei tohi. Eks siis selle pealt, võibolla kui ei ole seda pallikontrolli alla saanud, oleks jätta, et mingi otsus ka tulla. Kohtunik on nüüd Sinjavski, aga saadab palli kõrgustes see ja Kadrioru pargi tamme tahel. No kõik oli tegelikult väga hästi ära tehtud ja lihtsalt läks löök... Kõvasti üle jala. Lõi seal putsa veel puhtaks ka, et siis järgmine kord läheb paremini. Ja liie välja. Ja Vaherna sisse, 79. minut. Markus Vaherna siis sinna samale kohale vasakule äärele läheb. Tema siis Levadia taustaga, aga siin juba mõnda aega Kalevis mänginud. Korralikult mänginud. Kaljume. Jääb keskel Tanieri. Tamberg. Tambergilt nüüd diagonaal Vaherna suunas. Värske mees, kas jõuab? Jõudis esimese pallini, aga teeb kontrolli üle otsajoone. Nii et puude kirjas, aga puude kauti. Jah, sööd tegelikult läks natuke liiga ette ka sinna Vahernale. Et, tal oli raske kontrollida nii suure hoo pealt seda. Kalasnikov siin juba hüüdnimega päästi, et kas siit päästab punkti või isegi rohkem täna Kalevile, vaatame. Jah, Aiko Orla ka mingid märkmegid samal ajal tegemas Flora pingi peal. Floral siis jah, kaks vahetust ju tehtud ja üks vahetus veel tegelikult tuua. Ivkic väga kõrgele tulnud nüüd, Šačukov. Tuleb tsenderdus ka, aga Luka jalgadesse ja pall jääb väljakule. Ja Luka nüüd näitab ka kindlust. Sappinen väga madalal tulnud, Vassiljev. Hästi nüüd jookseb sööd Floral ka. 80 minut käimas ja Sinjavski saab siit koistalt palli. Läheb kasti ka, aga see spaaga oli filigraan Ralf-Sander Suvinõmmelt. Eks ole saanud trennis harjutada ka ju. Flora mees, Kalev särgis lihtsalt. Saab Flora rahulikult palli tagasi võideldud ja uuesti hakkavad tulema nüüd. Uuesti see spagaat. Hästi sealt palli tabast. 18 aastane Premiumi liiga debüüt siis, kordame meil. Siin Jamski isegi ei hakkanud kohtuniku poole vaatama, et saab midagi lootama. See oli nii puhas. Kaljume. Leiab sealt hästi Vaherna nüüd karistus alas, aga on seal Flora mehed eest praegu. Kreida. Jälle Kreida, see muutud mees. Libistas ennast jälle seal viie meetri kauguselt libistas ennast ette, et peab siin kõik vormi jälle korda sättima, kuna libisesid kõik asjad siin üles välja talle. Nii on, piisab üks mees.
muudab teisel poolel ka oma mängu ja kohe tuleb. Reida tõesti teisel poolel väga hea olnud. Pall on lahti siin nüüd nurgalöögi järel, aga Miller lööb kastist välja. Nüüd see Tšugov. Noh, neeti! Proovib ka, aga lapa kontrollis. Vähemalt jälle löök. Jaa, kõik oli... Kalev teinud kindlasti rohkem peale löök kui Eesti koondis mõõdnud nädala jooksul. No, muus on küll, jah. Ja tegelikult oli väga hästi, mängis selle ette endale ja lihtsalt see löögi tugevus jättis praegu soovida. Täpsust ka muidugi. Aga sellega poolest. Proovim peab. Midu äravat ei löö, kui peale ka ei viruta. Selles mõttes kõik õige. Jah, see on vana tõde FC Kuressaare mängudes olnud. Eks FC Kuressaare tõde on ka see, et võid ka peale lüüa ikka pruugi äravat olla. Jah, oleme seda näinud piisavalt aastate jooksul. Tervitused siin kohal ka Kuressaare praegustele ründajatele. Kussar nüüd tegemas asju, aga veel ei tee nii hästi, kui telekas vaadanud on. Ivkic jälle seal vahel. Nüüd vahetus. Ja Frank Liivak. 83. minutil väljakule tuleb, lasi Sinjavski puhkama. Sinjavski täna nulli peale jääb ja Liivak siit ka mõned minutid mängu lõpus saab veel. Vasaku äärel ta tuleb, nii et mees mehe vastu vahetus, positsioon kõik jääb samaks. Jah, siia kiirust toomus on vasakul äärel, et Liivak on siin saanud meediast igalt poolt kommentaariumides seda kriitikat, et vaatame, kuidas tal täna need asjad siin välja tulevad. Jõua see palli praegu Kalevi meester, nüüd keskväljal suvine. Uuesti ettepoole, see Tšugev suunas, aga Luka on seal. Reida. Oi, kuidas nüüd Vasiljev lükkab kannaga ette, Sappinen läheb mööda Valderist, väravatüü! Sappinen läheb ja läheb! Ja paneb külje võrku selle palli. Kindlasti hea sõber Liivak ei ole ka praegu väga rahul sellise olukorra lahenduse üle, kus Sappinen mängis väravaist ka juba mööda tühi värav ees ja siis sedasi. Kindlasti ei ole Liivak rahul sellega, et seal oli ju aega Sappinelil otsida teda küll, aga otsustas ise minna, aga noh, loomulikult peab kiitma Vasiljevet selle söödu eest. Siin nüüd ka siis kordus tulemus, et haps kannaga ja väga hästi mängib Sappinen, aga sealt ei on kahjuks värate tund Florale. Austatud kohtunikud on vahepeal ka kommenteerinud, et kui ma siin enne mainisin, et viie kastis Valnerile viga tehti, et seal oleks mind väravahti kaitsta, siis selgub, et viie kastis tänasel päeval enam pole eri reegleid väravahe kaitsmise osas, nii et viie kast on siis vahepeal märkamatult muutunud jalgpallis selliseks ajalooliseks jäänukeks. Et ise tuudis leidsis siia laupäeva pärast laulusse. Vähemalt jooned on veel maha tõmmatud, pole ära kaotud. Viis minutit jäänud selle kohtumise lõpuni. Ja Kalevel siis välja mõelda siit mingit plaani, kuidas leida see viigivärav. Ikkit siin jälle peatab Flora rünnaku. Jumadil minemas ette poole, Reima. Saab lõpuks selle palli, aga näete siin ka jooksvad tabelseisu. Flora tõusmas 55 punkti peale, Paide linnameeskond 39, Sanga neil. Ja Paide siis siin õige pea juba jooksmas väljakule Viljandis, kus siis Viljandi tulevikuga vastem siin minnaks. Ja see mäng ka Sokkerneti otse-eetris nähtaval. Mutti Järvela sellesel koha pealt teieni toob. Ja siin on nüüd vahernakastis ja teenib murgalöögi. No nüüd tuleb Kalevil kõik. Pikad kasti viia ja siit hea nurgalöök panna, kes seda andma läheb.
Jumadil. Jumadil, jah. Ja tegelikult tõesti, kui siin praegu Kalev ja Flora mängivad ja nüüd pärast seda mängu Premium liigas, siis tulevike Paide lahingus on astumas, siis õhtul veel ka sama Kalev ja Flora duell, ainult et naiste meister liigas naiskondade vahel. See ka Sokkernetis otse pidis nähtav. Täna jalgpalli Sokkernet TV-s küllaga. Aga siin on Kreida kõige kõrgeval. Aga siin hästi Reima päästis ja Jumadillilt veel sender tuus, aga Lappa jaoks väike treeningpall. Ei ole siin häda midagi, et noor poiss püüab pallid kinni küll. Püüab ja hästi paneb ette ka, aga siin Tiivak napilt ei jõudnud. No, see Tšuga näitas väledeid jalgu ja Sappi nüüd selle palli peale ei tahtnudki joosta, sest tundus, et olukord on selge, aga nüüd tuleb ka vahetus ja Tšuga siit samast ära tuleb. Ja siis see tuleb meil number 11, ehk siis ei keegi muu kui Sandor Dino Franch. Tema ka sellel hooajal võib-olla nii suures rollist pole olnud, aga Premium liigas väljakul käinud küll nii, et mõttes ei midagi uut. Ja see oli ka siis sama positsiooni vahetus. Jah, tuleb täpselt samale paremale, kus Tšetšugov oli. Tšetšugov küll anti üles keskpoolkaitsena, aga mängis ikkagi paremal äärel ja mitte siis vasakul, kus seda sellel hooajal näinud oleme. Siile jõudis palline seal. Kreida. No, kõikide fantasy mängijad siis meelehärmiks või meeleheaks sõltuvalt, kuidas kelleliga, kas Vassiljev on võistkonna sai mitte, siis Vassiljev resultatiivsuspunkte pole veel toonud. Kuusk. Kaks minutit normaalaarga jäänud. Kalevi Kotkad seal seda trummi tagumas ja veel omasid ergutamas. Valdar nüüd sekkub ära tühi. Ivak. Siljev. Ja Valiko. Valiko kaistis ka ja toob veel Ussari mängu, aga selle olukorra loeb Vaherne ära. Ma ei suuda seda palli kaistist väga kaugemale viia. Suru seid. Aga tundub, et on ikkagi Flora oma ära võtmas või nüüd ei tea, kas sõnum on äkki ära nagu kommentaatoritel tavaks, aga tõesti Kalevilt fantastiline, ma ütleksin, isegi esimene poolaeg. Teisel poolajal saati kohe kiirelt tuppa ja siis mitte heas mõttes tuppa, vaid halvas mõttes, et löödu pallid sisse ära. Ja ongi nüüd siin, on üritatud ja on proovitud, aga ei ole leitud seda teist väravat praegu. Jah, mõningad võimalus on neil olnud siin teisel poolel, aga mitte jah, nii head poolega nad pole teinud, et tõesti see Flora kiired väravad võtsid selle mängu rütmi täiesti teise suunda ja sealt oli Kalevil hakata kaotusest välja tulema ikka keerulisem. Jah, ja ega tegelikult ju Flora ka nüüd mingi ime mängu ei ole teinud, et võid 6 minutiga oma kaks väravat ära ja pärast seda on kontrollinud ja on olnud variante, on katsetanud, proovinud. Aga nüüd mingid sellist supermängud, millega juba enes hindlatakse euromängule vastu minna, seda on ka pole olnud. Ei, kindlasti ei ole ja nad ei ole seal mängu kontrollid ka nagu nii rahulikult, et nüüd hoiavad siin lihtsalt see palli, et on ka nendele eksimusi, aga jah, see selline kiituskogemus on nendele siis praegu hetkel parem. Siit on nüüd Sappinen minemas. Ivak leiab sõiduga Sappinen ja tõesti jooksuruumi on palju ja jookseb seal praegu Sandor Dino Franchi eest ära ka. Sappinen nüüd ja lööb ära! Sappinen hooaja 20. värav 90. minuutil 3-1. Saab sõber Frank Liivakult sõõdu, jookseb kasti, tõmbab sisse ja on see värav käes. Noh, nagu räägitud sai, Sappinen vahet pole, kuidas see mäng sul kulgeb. Kui mäng lõpuvile kõlab, siis on Sappinenil värav kirjas ja nii ka täna. Nii ka täna, jah. Et siin oli pall, oli Flora kastis ja täpselt see, mida tegelikult Flora vastast näha ei taha, on see, et Flora tuleb kiirelt kontrasse ja just siin Sappinen ju poole piirivalt jooksma hakkas ja jooksis mängijad üle, tegi selle väikse topangu seal ja võttis sisse ja kindlalt lööb taha nurka ja Valneril poolt ka seal mitte midagi teha. Ja vist vahepeal lisas kohtunik ka 2 üleminutit teisele poolele. Tiivak siin mängib Sappinen jooksu peale ja mees kogub ikka hirmsat moodi kiirust ja siin tõmmab sisse ja hea madal pall sinna alle nurka. No ei samas see kohta kui Sanier esimesel poolel. Ja täpselt. Kuum koht täna.
Liivaksid veel minemas, üks minut jäänud. Liivakul siis jah, resultatiivne sööd kirjas, see nüüd natukene teeb tantsu ka. Valliga tantsu, nüüd Vassiljevilt. Väidev kannan sööd, Liivak veel minemas. Hästi läheb Liivak, tuleb sealt veel ja tuleb ka siia lõppu, neljas. Ja jälle Rauno Sappinen. Jälle Rauno Sappinen, 21. värav. Oli terve mängu nullil ja viimase kahe minutiga kaks tükki ja 4-1 poole. Noh, see mäng on tehtud ja Joonas Jaanovits, kas see nüüd lasebki selle palli peal mängu panna. Frank Liivak teine värav sööt lühikese aja jooksul ja Rauno Sappinen. Resultatiivne, viie kasti joone pealt löök lati alla ja ei on seal Valneril midagi teha. Ja Liivak näitas head teravust nüüd ise äärelt sisse murdes ja leidis Sappineni, kes seal 5 meetri pealt lati põrkes selle palli sisse lajatas. No veel 2 minutit tagasi ei oleks osanud arvata, et see mäng lõpeb 4-1, aga ometi lõppu millegi õlab ja Flora siit 4-1 võidu saab. Jätkab selge ja vankumatu tabeli liidrina. 9. võit järjest Premium Liigas. Tallinna Kalev on 15 mängu järjest võiduta, kuigi täna saade valitseva meistri vastu pool tundi eduseisu nautida. Jah, tuli Kalev täna mängule väga hästi vastu ja alustas suurepäraselt. Läksid teenitud juhtima ja seda esimest poolaega nad kontrollisid. Flora tegi omad korrektuurid siis pool vaheajal ja seal Alliku värsket verd tõi siis oma sissetulekuga ja kohe siis kiired väravad Florale. Teise poolaja tegelikult sündmuskeik oli üsna rahulik, käis selline rahulik kontrollimäng Flora poolt ja lõpus siis veel 2 väravat Rauno Sappinenilt ja seis siis lõpuks päris suureks läks 4-1 võitena Florale. Ja lõpetame siit praegu jutud ära, aga õige pea ka veel intervjuud tulemas, nii et ma ei tähe, et jälgisite ja püsige veel lainel. Tallinna Kalevi ründaja Hannes Anier, see esimene poolaeg, mis te täna näitasite, vist ei olegi sel hooajal nii ilusalt Kalevit mängumas näinud. Te näitasite mängu valitseva meistri Flora vastu, aga see teise poolaja esimene minut vist oli see, mis teid murdis täna.
Jaa, esimene poolaeg oli tegelikult täitsa okei ja mängisime, ja, nagu sa ütlesid, päris okei mängu ja suutsime isegi ära lüüa. Et väga kahju, et teine poolaeg sihuke kerge lagunemine võib-olla algus ei olnud nii valmis ja Flora kasutas oma võimalused ära. Ja sealt juba on üsna raske nagu meile no, tagasi tulla, võimalus on üsna vähe, aga proovisime, et võitlus oli korralik kahju, et täna nii lihtsalt. No, teil uus peatreener Dmitriš Kalašnikov, mängisid taga nelja kaitsega, mehed olid ka natukene teiste positsioonide peal, kus nad vahepeal on olnud, nii-öelda võib-olla loomulikumatel positsioonidel, kus nad muidu on mänginud ja tundus, et täna see võtme sõna oli mängu algus agressiivsus, oli see, mida Kalašnikov teilt täna nõudis? Jaa, kindlasti, et ta on terve nädal meile rääkinud, et no, peamine asi, mida ta nõuab, on võitlus ikkagi, et kõigil on selge, et me seal lõpus püsime jäämise nimel nii-öelda võitleme ja kui nii-öelda endast proovime võitlemisega vähemalt maksimumi anda, siis pole nagu tal midagi meile ette heita. Et no, veel kord, läksime juhtima väga kahju tegelikult, et Flora ei ole midagi erilist. Ma olen täiesti aus esim poole ka ei olnud, et ta ei tasu nagu karta võibolla või noh, kuidas öelda, aga eks nad on kvaliteeti on rohkem kindlasti kui meie meeskonnas nagu individuaalsel tasemel võib-olla ja kasutasid oma tugevuse selles suhtes ära. No sa ise ka said hooaja viienda värava kirja jälle väravaid Kalevile üle pika löödud natukene rõõmust ikkagi pakub, kuigi lõpust tuli kaotus. No ikka, et lüüa naate hea, aga kui meeskond kaotab, ega see täit rõõmu kindlasti ei paku. No, mis see võib-olla kõige selgem asi on, mida Kalašnikov siin võistkonna juures muutnud on võrreldes Liivo Leetma käekirjaga? No Liivo üritas kindlasti loovamalt mängida, et tagant alustada ja otsida liinide vahele rohkem sööta, et Kalašnikovs on kindlasti sirgoonelisem, nagu nägite, et otsib pikemat söötu ja sinna võitlusi peale rohkem kas mulle või Reimale seal, et selles suhtes on ta kindlasti muutnud meie mängu sirgoonelisemaks, et lihtsam. Lihtsam ja täna koostaja Reimaga nüüd ei ole seal enam ära kaitse, said sul abiks ja tundus, et saite palli päris hästi pidamisele ees. No jah, kindlasti oleks saanud veel paremini, aga et palju võitlusi oleks kaotsi ka, aga jah, Reima on uskumatu töövõimega vend, et selles suhtes pole tal mitte midagi ette heita, et kui mina väsin seal poole peal ära, siis see vend ikka kapab edasi, et selles suhtes pole midagi öelda. No ja kokkuvõttes selles mõttes see esimene poole kindlasti vähemalt enese uskonnab teile ikkagi kõvasti juurde, et siin on võimalik edasi minna ja äkki on võimalik ka ikkagi püsima jääda. Ja kindlasti, et keegi alla kindlasti ei anna, et meie mängud on nii-öelda veel tulemas seal lõpumeeskondadega me võitlema hakkame, et mingit pead norgu alla on, mis kindlasti ei ole veel. Aitäh, Hannes, nende juttude eest palju edu. Aitäh teile. Ja nüüd õige pea saab meie juurde ka Martin Miller, antakse veel soojad ja joped selga, et mõistagi haigeks ei taha keegi jääda. Tere, Martin! Tere! Tõmba rahulikult omal kilekas selga ära. Siis on ragin taga, aga nüüd on ja täna siis Martin Flora poolt ikkagi väga hambutu mängu algus. Mis teil siis nii valesti läks, et mängu kohe üldse käima ei saanud? Võid kui sammukese lähemale ka mikrofoni lastada? Ma ei teagi, võib-olla olin natuke uimased ja siis söötudega nagu ettepoole jäime etta, et oleks pidanud nagu olema rohkem ründavamad ja enda mängu peale suruma, mida me teine poolek tegime. No räägi, mis see vahe riietusruumis toimus, sest ma usun, et seal toimus nii mõndagi, sest tulite tagasi ja 45 sekundit ja sul värav kirjas, nii et... Loputada oli väga kõvasti, aga rohkem ei olnudki midagi nagu motivatsiooni ja enda mängu peale suruda ja kiiremini hakata mängima, et ega muud ei olnudki vaja seal loputada lihtsalt natukene. No esimesel poolel olid siin paremal äärel, ega siin väga kaaslased üles ei leinud, panti sulle mingit pikkasid palja kuskile 2 meetrit eemale ja väga neid kätte ei saanud teisel poolel keskväljale ja tundus, et kohe sobisma hakkas, said seal mõnusalt mängu dikteerida ja läks nagu vähe paremaks. Ei, keskväljale mulle meeldib mängida, et ma võin paremas äärest mängida, et ma nagu suurt erinevust seal ei näe. Et täna võib-olla tundsin jääb mugavamalt keskväljal teine poolega. No kokkuvõttes lõpuks suur 4-1 võit, no, kui hea selle pealt on, siis euromängule vastu minna neljapäeval juba Islandi klubi teid ootamas. No ikka võidu pealt on hea minna, et see teine poolek see oli nagu sellise võtmekoht ja suutsime ennast nagu tõestada ja käima panna mängu. Et ma arvan, et selle pealt on ikkagi nagu parem edasi minna kui esimese poole pealt, nii et ma arvan, et tuju on hea nagu nüüd. Okei, okay, suur tänu sulle ja edu teile siis neljapäevaks. Ja, aitäh. Ja tõmbagi meiegi siit Kadriorust sellele mängule joone alla, siis Kalev, nagu räägitud, juba pakkus suurepäras esimese poole ja võitsid ka selle 1-0, aga teisel poolel Flora tuli maruliselt peale. Said kiirelt 6-7 minutiga 2 väravat, läksid juhtima ja siis täiesti mängu lõpus lõid veel 2 väravat, kokku 4-1 võit.
selline oli see nende mäng, said siit võidupunktid kirja, mis saab edasi Floral ootamas siis neljapäeval euromäng islandlaste KR-iga Reykjaviki klubiga. Tallinna Kalev ootab siis järgmises voorus Tartu Tammekat, aga enne veel, kui nende mängud on jõuame Soccernetis jalgpalli nädalavahetusel palju ja jalgpalli on täna palju. Paide ja tulevik kõigepea madistamas on õhtul ka Flora ja Kalevi naiskondade lahing, nii et Soccerneti lainel tasub püsida. Mina olen Kasper Elisser, aitäh, et olite meiega, olge meiega ikka, kõik head! Tunnen, kuidas iga järgnev südamelöök on eelmisele lähemal. Soontes torm läbi just kui raju meri. Jalad ei puuduta maad, kuid seisan kindlalt paigal. Ei ole muud kui see hetk, siin ja praegu. Kuni see ongi see tunne, kui elus on maitset. Alekok Premium. Alkoholivaba. Coolbet. Aus ja eestimaine. Me mängu käima. Rendiseadmed Rami rendist. Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Kaks tuletab meelde. Väljas liikumine muudab inimesed rõõmsaks. Jaluta. Hinga värsket õhku. Inspireeri end. Tõsta oma dopamiini taset ja oma energiat. Hakka ise enda bossiks. Murra rutiinist välja kiireima internetiga, mida leidub 99% hapnikus üle Eesti. Tele2. Suured asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. 29 LED-ekraani üle Eesti. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Meiega koos alati nähtav. We'll be right back.
Mm-hmm.